Bruă Lêwi, hră tal tlâo Môis čih. Kdrêč 1. Mnơ̆ng myơr čuh. Êlan 1. Yêhôwa iêu Môis leh anăn blŭ kơ ñu mơ̆ng sang čhiăm klei bi kƀĭn, lač: 2. Blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel leh anăn lač kơ diñu: Tơdah sa čô hlăm phung diih ba sa mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, brei diih ba mnơ̆ng diih myơr mơ̆ng êmô amâodah biăp bê. 3. Tơdah mnơ̆ng ñu myơr jing sa mnơ̆ng myơr čuh hŏng êmô, brei ñu myơr sa drei knô amâo mâo anôk jhat ôh. Brei ñu myơr gơ̆ ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, čiăng ñu dưi mâo klei tŭ ti anăp Yêhôwa. 4. Ñu srăng ba kngan ñu ti dlông boh kŏ mnơ̆ng myơr čuh. Mnơ̆ng anăn srăng mâo klei tŭ kyua ñu čiăng ngă klei bi doh klei soh kơ ñu. 5. Ñu srăng koh êmô knô ti anăp Yêhôwa, leh anăn phung khua ngă yang, phung anak êkei Arôn, srăng myơr êrah leh anăn srăng tuh êrah anăn jŭm dar ti knưl ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 6. Ñu srăng lôk klĭt mnơ̆ng myơr čuh leh anăn khăt gơ̆ bi kdrêč. 7. Phung anak êkei khua ngă yang Arôn srăng dưm pui ti dlông knưl leh anăn dap djuh ti dlông pui. 8. Leh anăn phung anak êkei Arôn, phung khua ngă yang, srăng dưm kdrêč boh kŏ leh anăn prăi bi djŏ tal ti dlông djuh pui dôk ƀơ̆ng ti dlông knưl. 9. Ƀiădah ñu srăng rao hŏng êa prôč hŭng leh anăn jơ̆ng gơ̆, leh anăn khua ngă yang srăng čuh jih ti dlông knưl, jing mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 10. Tơdah mnơ̆ng ñu myơr jing mnơ̆ng myơr čuh mơ̆ng biăp bê, brei ñu myơr sa drei knô amâo mâo anôk jhat ôh. 11. Brei ñu koh gơ̆ tĭng djiêu dưr knưl ti anăp Yêhôwa, leh anăn phung khua ngă yang, phung anak êkei Arôn, srăng tuh êrah jŭm dar ti knưl. 12. Ñu srăng khăt gơ̆ bi kdrêč wăt boh kŏ leh anăn prăi gơ̆, leh anăn khua ngă yang srăng dưm kdrêč anăn bi djŏ tal ti dlông djuh pui dôk ƀơ̆ng ti dlông knưl. 13. Ƀiădah ñu srăng rao hŏng êa prôč hŭng leh anăn jơ̆ng, leh anăn khua ngă yang srăng myơr jih leh anăn čuh gơ̆ ti dlông knưl. Gơ̆ jing mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 14. Tơdah mnơ̆ng ñu myơr kơ Yêhôwa jing sa mnơ̆ng myơr čuh čĭm čap, brei ñu ba mnơ̆ng ñu myơr mgăm amâodah êđai ktrâo. 15. Khua ngă yang srăng ba čĭm ti knưl leh anăn wĭt boh kŏ gơ̆, leh anăn čuh gơ̆ ti knưl, leh anăn êrah gơ̆ srăng rôč ti djiêu knưl. 16. Ñu srăng mă hĕ biăp wăt mlâo leh anăn hwiê gơ̆ ti djiêu knưl tĭng nah ngŏ ti anôk arăng dưm hbâo. 17. Ñu srăng hiêk gơ̆ mơ̆ng kiăng ƀiădah amâo bi tloh ôh, leh anăn khua ngă yang srăng čuh gơ̆ ti dlông knưl, ti dlông djuh pui dôk ƀơ̆ng. Gơ̆ jing mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. Kdrêč 2. Mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Êlan 1. Tơdah sa čô ba mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, mnơ̆ng ñu myơr srăng jing hŏng kpŭng ƀhĭ. Ñu srăng hlĭng êa boh ôliwơ ti dlông gơ̆ leh anăn dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi ti dlông gơ̆. 2. Ñu srăng ba gơ̆ kơ phung anak êkei Arôn, phung khua ngă yang. Khua ngă yang srăng mă mơ̆ng gơ̆ sa kpăt kpŭng ƀhĭ leh anăn êa boh ôliwơ mbĭt hŏng jih mnơ̆ng ƀâo mngưi gơ̆, leh anăn khua ngă yang srăng čuh dŏ anăn ti dlông knưl jih kdrêč bi hdơr. Sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 3. Ya mnơ̆ng ăt dôk mơ̆ng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ srăng pioh kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. Gơ̆ jing kdrêč doh jăk snăk mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 4. Tơdah ih ba mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ ăm leh hlăm kpur jing mnơ̆ng myơr, gơ̆ srăng jing ƀañ amâo mâo kpei ôh hŏng kpŭng ƀhĭ bi lŭk leh hŏng êa boh ôliwơ, amâodah jing ƀañ pih mia leh êa boh ôliwơ. 5. Tơdah mnơ̆ng ih myơr jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ đeh hŏng gŏ čao, gơ̆ srăng jing hŏng kpŭng ƀhĭ amâo mâo kpei ôh bi lŭk leh hŏng êa boh ôliwơ. 6. Brei ih pĕ gơ̆ bi kdrêč leh anăn tuh êa boh ôliwơ ti dlông gơ̆. Gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 7. Tơdah mnơ̆ng ih myơr jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ tŭk hlăm gŏ, srăng ngă gơ̆ hŏng kpŭng ƀhĭ hŏng êa boh ôliwơ. 8. Brei ih ba mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ ngă leh hŏng mnơ̆ng anăn kơ Yêhôwa, leh anăn tơdah arăng brei gơ̆ kơ khua ngă yang, ñu srăng ba gơ̆ kơ knưl. 9. Leh anăn khua ngă yang srăng mă mnơ̆ng mơ̆ng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kdrêč bi hdơr leh anăn čuh gơ̆ ti knưl, jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 10. Ya mnơ̆ng ăt dôk mơ̆ng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ srăng pioh kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. Gơ̆ jing kdrêč doh jăk snăk mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 11. Đăm ngă ôh sa mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ diih ba kơ Yêhôwa hŏng kpei, kyuadah diih amâo srăng čuh ôh kpei amâodah êa hnuê jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 12. Diih dưi ba dŏ anăn kơ Yêhôwa jing mnơ̆ng myơr boh hlâo hlang, ƀiădah đăm myơr digơ̆ ôh ti dlông knưl čiăng jing mnâo ƀâo mngưi. 13. Brei ih bi ƀăt hŏng hra jih jang mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Đăm brei ôh mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi kƀah hra klei bi mguôp hŏng Aê Diê ih, mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng ih myơr brei ih dưm hra. 14. Tơdah ih myơr kơ Yêhôwa sa mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mơ̆ng boh hlâo hlang, brei ih myơr amung mrâo bi ƀhĭ leh ăm ti pui. 15. Brei ih tuh êa boh ôliwơ leh anăn dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi ti dlông gơ̆, gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. 16. Khua ngă yang srăng čuh jing kdrêč bi hdơr sa kdrêč mdiê mrâo bi ƀhĭ leh, leh anăn êa boh ôliwơ mbĭt hŏng jih mnơ̆ng ƀâo mngưi gơ̆, gơ̆ jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Kdrêč 3. Mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. Êlan 1. Tơdah sa čô mnuih myơr mnơ̆ng ngă yang jing mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, tơdah ñu myơr sa drei êmô knô amâodah ana, brei ñu myơr mnơ̆ng anăn amâo mâo anôk jhat ôh ti anăp Yêhôwa. 2. Brei ñu bă kngan ñu ti dlông boh kŏ mnơ̆ng ñu myơr leh anăn koh gơ̆ ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. Leh anăn phung anak êkei Arôn, phung khua ngă yang, srăng tuh êrah jŭm dar ti knưl. 3. Mơ̆ng klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Ñu srăng myơr prăi luôm prôč êhŭng, leh anăn jih jang prăi đuôm ti prôč êhŭng. 4. Dua asăr boh ƀleh mbĭt hŏng prăi luôm diñu ti kơiêng leh anăn djao ti tiê, dŏ anăn ñu srăng mă mbĭt hŏng boh ƀleh. 5. Phung anak êkei Arôn srăng čuh gơ̆ ti knưl ti dlông mnơ̆ng myơr čuh, dôk ti dlông djuh pui dôk ƀơ̆ng. Gơ̆ jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 6. Tơdah mnơ̆ng ñu myơr pioh kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang kơ Yêhôwa jing sa drei biăp bê knô amâodah ana, brei ñu myơr gơ̆ amâo mâo anôk jhat ôh. 7. Tơdah ñu myơr sa drei êđai biăp jing mnơ̆ng myơr, brei ñu myơr gơ̆ ti anăp Yêhôwa. 8. Bă kngan ñu ti dlông boh kŏ mnơ̆ng ñu myơr, leh anăn koh gơ̆ ti anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn. Phung anak êkei Arôn srăng tuh êrah gơ̆ ti knưl jŭm dar. 9. Mơ̆ng klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang jing sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Ñu srăng myơr prăi gơ̆, jih ku êmŏng gơ̆, mă mơ̆ng giăm klang rŏng, prăi luôm prôč êhŭng, jih prăi đuôm ti prôč êhŭng. 10. Leh anăn dua asăr boh ƀleh mbĭt hŏng prăi luôm digơ̆ ti k'iêng leh anăn djao ti tiê, dŏ anăn ñu srăng mă mbĭt hŏng boh ƀleh. 11. Khua ngă yang srăng čuh gơ̆ ti dlông knưl, jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 12. Tơdah mnơ̆ng ñu myơr jing sa drei bê, brei ñu myơr gơ̆ ti anăp Yêhôwa. 13. Bă kngan ñu ti dlông boh kŏ gơ̆, leh anăn koh gơ̆ ti anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn phung anak êkei Arôn srăng tuh êrah gơ̆ ti knưl jŭm dar. 14. Ñu srăng myơr gơ̆ jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Prăi luôm prôč êhŭng leh anăn jih jang prăi đuôm ti prôč êhŭng. 15. Leh anăn dua asăr boh ƀleh mbĭt hŏng prăi luôm digơ̆ ti k'iêng leh anăn djao ti tiê, dŏ anăn ñu srăng mă mbĭt hŏng boh ƀleh. 16. Khua ngă yang srăng čuh dŏ anăn ti dlông knưl jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă myơr brei pui ƀơ̆ng, jing mnâo ƀâo mngưi, jih jang prăi jing dŏ Yêhôwa. 17. Anei srăng jing sa klei bhiăn nanao hlăm jih jang ênuk diih, hlăm jih jang anôk diih dôk, đăm diih ƀơ̆ng prăi amâodah êrah ôh. Kdrêč 4. Mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: Blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel. Êlan 2. Tơdah sa čô tăm ngă soh hŏng klei amâo čiăng gao sa mta klei Yêhôwa mtă leh, amâo brei ngă ôh. Êlan 3. Tơdah jing khua ngă yang arăng trôč leh êa ƀâo mngưi ngă soh, kyuanăn ñu bi msoh phung ƀuôn sang, brei ñu myơr kyua klei soh ñu ngă leh sa drei êmô knô êđai amâo mâo anôk jhat ôh kơ Yêhôwa, jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Êlan 4. Brei ñu đoh ba êmô knô ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn ti anăp Yêhôwa, bă kngan ñu ti dlông boh kŏ êmô knô, leh anăn koh êmô knô ti anăp Yêhôwa. Êlan 5. Khua ngă yang srăng trôč êa ƀâo mngưi leh srăng mă đa đa êrah êmô knô leh anăn ba kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn. 6. Khua ngă yang srăng đrŭt kđiêng ñu hlăm êrah leh anăn hƀrah êrah kjuh bliư̆ ti anăp Yêhôwa, ti anăp čhiăm păng ti adŭ doh jăk. 7. Khua ngă yang srăng dưm đa đa êrah ti dlông ki knưl mnơ̆ng ƀâo mngưi ti anăp Yêhôwa hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn êrah êmô knô ăt dôk ñu srăng tuh ti jơ̆ng knưl mnơ̆ng myơr čuh dôk ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 8. Ñu srăng mă hĕ jih jang prăi êmô knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, prăi luôm prôč êhŭng leh anăn jih jang prăi đuôm ti prôč êhŭng. 9. Leh anăn dua asăr boh ƀleh mbĭt hŏng prăi luôm digơ̆ ti k'iêng leh anăn djao ti tiê dŏ ñu mă mbĭt hŏng boh ƀleh. 10. Msĕ si arăng mă dŏ anăn mơ̆ng êmô klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang, leh anăn khua ngă yang srăng čuh digơ̆ ti dlông knưl mnơ̆ng myơr čuh. 11. Ƀiădah klĭt êmô knô leh anăn jih jang kđeh gơ̆ wăt boh kŏ gơ̆, jơ̆ng gơ̆, prôč êhŭng gơ̆ leh anăn eh gơ̆. 12. Jih sa drei êmô knô anăn ñu srăng ba ti êngao wăl kơ anôk doh, anôk arăng tuh hbâo, leh anăn ñu srăng čuh gơ̆ hŏng pui djuh. Arăng srăng čuh gơ̆ ti anôk arăng tuh hbâo. 13. Tơdah jih jang phung Israel bi kƀĭn tăm ngă soh leh hŏng klei amâo čiăng, leh anăn klei anăn jing hgăm kơ ală phung bi kƀĭn, leh anăn diñu ngă sa klei Yêhôwa mtă đăm brei ngă ôh, leh anăn jing soh leh. 14. Tơdah klei soh diñu ngă bi êdah leh, phung bi kƀĭn srăng myơr sa drei êmô knô êđai kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn đoh ba gơ̆ ti anăp sang čhiăm. 15. Phung khua mduôn hlăm phung Israel srăng bă kngan diñu ti dlông boh kŏ êmô knô ti anăp Yêhôwa, leh anăn arăng srăng koh êmô knô ti anăp Yêhôwa. 16. Khua ngă yang srăng trôč êa ƀâo mngưi leh srăng ba đa đa êrah êmô knô kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn. 17. Leh anăn khua ngă yang srăng đrŭt kđiêng ñu hlăm êrah, leh anăn ƀrah gơ̆ kjuh bliư̆ ti anăp Yêhôwa, ti anăp čhiăm păng. 18. Ñu srăng dưm đa đa êrah ti ki knưl dôk hlăm sang čhiăm ti anăp Yêhôwa, leh anăn êrah ăt dôk ñu srăng tuh ti jơ̆ng knưl mnơ̆ng myơr čuh dôk ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 19. Ñu srăng mă hĕ jih jang prăi gơ̆ leh anăn čuh ti dlông knưl. 20. Snei ñu srăng ngă hŏng êmô knô, msĕ si ñu ngă leh hŏng êmô knô mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Msĕ snăn mơh ñu srăng ngă hŏng dŏ anei, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh diñu, leh anăn diñu srăng mâo klei pap brei. 21. Leh anăn ñu srăng ba êmô knô ti êngao wăl, leh anăn čuh gơ̆ msĕ si ñu čuh leh êmô knô tal êlâo, gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh phung bi kƀĭn. Êlan 22. Tơdah sa čô khua kiă kriê tăm ngă soh gao hŏng klei bhiăn amâo čiăng ôh sa klei Yêhôwa Aê Diê ñu mtă leh amâo brei ngă ôh, leh anăn jing soh leh. 23. Tơdah klei soh ñu ngă leh bi êdah kơ ñu, brei ñu mă ba jing mnơ̆ng ñu myơr sa drei bê knô amâo mâo anôk jhat ôh. 24. Leh anăn bă kngan ñu ti dlông boh kŏ bê anăn, leh anăn koh gơ̆ ti anôk diñu koh mnơ̆ng myơr čuh ti anăp Yêhôwa, gơ̆ jing sa mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 25. Leh anăn khua ngă yang srăng mă đa đa êrah mnơ̆ng myơr kyua klei soh hŏng kđiêng ñu, leh anăn mia ti ki knưl mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn tuh êrah ăt dôk ti jơ̆ng knưl mnơ̆ng myơr čuh. 26. Jih prăi gơ̆ ñu srăng čuh ti dlông knưl, msĕ si prăi klei ngă yang mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, snăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei. 27. Tơdah sa čô hlăm phung ƀuôn sang tăm ngă soh hŏng klei amâo čiăng gao sa klei Yêhôwa mtă leh amâo brei ngă ôh, leh anăn jing soh leh. 28. Tơdah klei soh ñu ngă leh bi êdah leh kơ ñu, brei ñu đoh ba mnơ̆ng ñu myơr sa drei bê ana amâo mâo anôk jhat ôh kyua klei soh ñu ngă leh. 29. Brei ñu bă kngan ñu ti dlông boh kŏ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn koh mnơ̆ng myơr kyua klei soh hlăm anôk arăng myơr mnơ̆ng myơr čuh. 30. Leh anăn khua ngă yang srăng mă đa đa êrah hŏng kđiêng ñu mia ti ki knưl mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn tuh jih êrah ăt dôk ti jơ̆ng knưl. 31. Leh anăn ñu srăng mă hĕ jih jang prăi gơ̆ msĕ si arăng mă prăi mơ̆ng mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, leh anăn khua ngă yang srăng čuh gơ̆ ti dlông knưl jing mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. Snăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh kơ ñu, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei. Êlan 32. Tơdah ñu đoh ba sa drei êđai biăp jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, brei ñu đoh ba sa drei ana amâo mâo anôk jhat ôh. 33. Brei ñu bă kngan ñu ti dlông boh kŏ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn koh gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh hlăm anôk diñu koh mnơ̆ng myơr čuh. 34. Leh anăn khua ngă yang srăng mă đa đa êrah mnơ̆ng myơr kyua klei soh hŏng kđiêng ñu, leh anăn mia ti ki knưl mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn tuh hĕ jih êrah ăt dôk ti jơ̆ng knưl. Êlan 35. Ñu srăng mă hĕ jih jang prăi msĕ si ñu mă prăi êđai biăp arăng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang, leh anăn khua ngă yang srăng čuh gơ̆ ti dlông knưl, ti dlông mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Snăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu ngă leh, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei. Kdrêč 5, êlan 1. Tơdah sa čô ngă soh jing klei ñu hmư̆ arăng mtă brei hưn, leh anăn ñu jing pô hưn ƀiădah amâo blŭ ôh ya ñu ƀuh amâodah thâo, ñu srăng klam klei soh ñu pô. 2. Tơdah sa čô amâo yŏng thâo ôh ruêh mnơ̆ng ñu čhŏ thâodah asei mlei djiê sa drei hlô amâodah sa drei êmô amâodah sa drei mnơ̆ng bi phŭng leh anăn jing čhŏ leh, ñu srăng jing soh yơh. 3. Tơdah ñu ruêh mnơ̆ng čhŏ mơ̆ng mnuih amâo yŏng thâo ôh, thâodah ya mnơ̆ng amâo doh bi čhŏ leh ñu, tơdah klei anăn bi êdah kơ ñu, ñu srăng jing soh. 4. Tơdah sa čô blŭ hŏng kƀông ñu ruăt kăt asei čiăng ngă klei jhat amâodah klei jăk, ya mta klei ruăt kăt asei arăng khăng ngă, leh anăn ñu amâo thâo ôh, tơdah klei anăn bi êdah kơ ñu, ñu srăng jing soh. 5. Tơdah sa čô jing soh hŏng sa mta klei anei, brei ñu hưn klei soh ñu ngă leh. 6. Leh anăn brei ñu ba mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn kơ Yêhôwa kyua klei soh ñu ngă leh, sa drei ana biăp amâodah bê jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu. 7. Tơdah ñu amâo dưi mâo sa drei êđai biăp, snăn brei ñu djă ba jing mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn kơ Yêhôwa kyua klei soh ñu ngă leh, dua drei mgăm amâodah dua drei êđai ktrâo, sa drei pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei mkăn pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh. 8. Brei ñu djă ba digơ̆ kơ khua ngă yang. Khua ngă yang srăng myơr êlâo hĭn mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Ñu srăng wĭt boh kŏ gơ̆ mơ̆ng kkuê, ƀiădah amâo srăng bi tloh gơ̆ ôh. 9. Leh anăn ñu srăng hƀrah đa đa êrah mnơ̆ng myơr kyua klei soh ti djiêu knưl, leh anăn êrah adôk ñu srăng tuh ti jơ̆ng knưl gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 10. Leh anăn ñu srăng myơr mnơ̆ng tal dua jing mnơ̆ng myơr čuh tui si klei bhiăn, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh pô anăn ngă leh, leh anăn gơ̆ srăng mâo klei pap brei. 11. Tơdah ñu amâo dưi mâo dua drei mgăm amâodah dua drei êđai ktrâo ôh, brei ñu djă ba mnơ̆ng myơr kyua klei soh ñu ngă leh sa kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ jing mnơ̆ng myơr kơ klei soh. Đăm brei ñu dưm êa boh ôliwơ ti dlông gơ̆ ôh amâodah dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi, kyuadah gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 12. Brei ñu djă ba gơ̆ kơ khua ngă yang, leh anăn khua ngă yang srăng mă sa kpăt dŏ anăn jing kdrêč bi hdơr leh anăn čuh dŏ anăn ti knưl ti dlông mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 13. Snăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh kơ pô ngă soh leh hlăm sa mta mnơ̆ng anei, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei. Ya mnơ̆ng adôk srăng pioh kơ khua ngă yang msĕ si hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. Êlan 14. Yêhôwa lač kơ Môis, êlan 15: Tơdah sa čô amâo dôk sĭt suôr ôh tăm ngă soh hŏng klei amâo čiăng hlăm sa mta mnơ̆ng pioh kơ Yêhôwa, brei ñu đoh ba jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn kơ Yêhôwa, sa drei knô mơ̆ng biăp amâo mâo anôk jhat ôh. Ih tĭng hŏng sêkel prăk tui si sêkel prăk adŭ doh jăk, gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 16. Msĕ mơh brei ñu lŏ bi wĭt kyua klei ngă amâo djŏ hŏng mnơ̆ng doh jăk, leh anăn srăng thiăm sa kdrêč hlăm êma, leh anăn brei gơ̆ kơ khua ngă yang, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu hŏng biăp knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei. Êlan 17. Tơdah sa čô ngă soh êjai ngă sa klei Yêhôwa mtă leh amâo brei ngă ôh, wăt tơdah ñu amâo thâo ôh klei anăn, ƀiădah ñu jing soh leh, leh anăn srăng klam klei soh ñu pô. 18. Brei ñu đoh ba kơ khua ngă yang sa drei biăp knô amâo mâo anôk jhat ôh mơ̆ng biăp ih tĭng leh ênoh tui si ênoh mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu ngă hŏng klei amâo čiăng, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei. 19. Gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, ñu jing soh leh ti anăp Yêhôwa. Kdrêč 6, êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, êlan 2: Tơdah sa čô ngă soh leh anăn amâo dôk sĭt suôr ôh hŏng Yêhôwa hŏng klei ñu mplư pô riêng gah ñu kơ klei jao dŏ dô, amâodah kiă kriê brei, amâodah hŏng klei tlĕ, amâodah ktư̆ juă leh pô riêng gah ñu. 3. Amâodah duñ ya mnơ̆ng luč leh, ƀiădah hngah leh anăn kat asei hŏng klei luar, ngă sa mta hlăm jih jang klei mnuih khăng ngă jing soh leh. 4. Tơdah sa čô ngă soh jing soh leh, brei ñu bi wĭt ya mnơ̆ng ñu tlĕ mă leh, amâodah mă hŏng klei mgô̆, amâodah mnơ̆ng arăng jao leh kơ ñu, amâodah mnơ̆ng luč leh ñu duñ. 5. Amâodah kyua mnơ̆ng ñu kat asei leh hŏng klei luar, brei ñu lŏ bi wĭt gơ̆ ênŭm, leh anăn brei ñu lŏ thiăm sa kdrêč hlăm êma, leh anăn brei kơ pô gơ̆ hlăm hruê ñu myơr mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 6. Ñu srăng đoh ba kơ khua ngă yang mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn kơ Yêhôwa sa drei biăp knô amâo mâo anôk jhat ôh, ih tĭng leh djŏ hŏng ênoh kơ sa mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 7. Leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu ti anăp Yêhôwa, leh anăn ñu srăng mâo klei pap brei kơ ya klei arăng khăng ngă leh anăn jing soh. Klei bhiăn mkăn kơ mnơ̆ng myơr. Êlan 8. Yêhôwa lač kơ Môis, Mtă kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, lač: 9. Anei jing klei bhiăn kơ mnơ̆ng myơr čuh. Mnơ̆ng myơr čuh srăng dôk ti anôk arăng kkuč pui ti dlông knưl jih mlam tơl aguah, leh anăn arăng srăng kiă pui ti dlông knưl brei dôk ƀơ̆ng nanao. 10. Khua ngă yang srăng hơô ao mrai kbuă ñu, leh anăn čŭt čhum mrai kbuă ñu srăng yaih mă hĕ hbâo mơ̆ng pui ƀơ̆ng mnơ̆ng myơr čuh ti knưl, leh anăn srăng dưm hbâo anăn ti djiêu knưl. 11. Leh anăn ñu srăng toh hĕ čhum ao ñu, leh anăn lŏ hơô čhum ao mkăn, leh anăn ba hbâo anăn ti êngao wăl hlăm anôk doh. 12. Pui ti dlông knưl arăng srăng kiă brei ƀơ̆ng nanao, đăm brei pui anăn djiê ôh. Grăp aguah khua ngă yang srăng dap djuh ti dlông ñu, ñu srăng dưm mnơ̆ng myơr čuh bi djŏ tal, leh anăn čuh prăi mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang ti dlông mnơ̆ng myơr čuh. 13. Arăng srăng kiă pui brei ƀơ̆ng nanao ti dlông knưl, đăm brei pui anăn ram ôh. 14. Anei jing klei bhiăn kơ mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Phung anak êkei Arôn srăng myơr gơ̆ ti anăp Yêhôwa ti anăp knưl. 15. Sa čô srăng mă sa kpăt kpŭng ƀhĭ mơ̆ng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mbĭt hŏng êa boh ôliwơ gơ̆ wăt jih jang mnơ̆ng ƀâo mngưi arăng dưm ti mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn čuh mnơ̆ng anăn ti dlông knưl jing kdrêč bi hdơr, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 16. Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng ƀơ̆ng ya mnơ̆ng ăt dôk, diñu srăng ƀơ̆ng gơ̆ amâo mâo kpei hlăm sa bĭt anôk doh jăk, hlăm wăl sang čhiăm klei bi kƀĭn diñu srăng ƀơ̆ng gơ̆. 17. Đăm brei arăng ăm gơ̆ mâo kpei ôh, kâo brei dŏ anăn jing kdrêč diñu mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng. Gơ̆ jing sa mnơ̆ng doh jăk hĭn msĕ si mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 18. Grăp čô êkei hlăm phung anak Arôn dưi ƀơ̆ng gơ̆ msĕ si mtă leh hlŏng lar hlăm jih jang ênuk diih. Mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, hlei pô ruêh mnơ̆ng anăn srăng jing doh jăk. 19. Yêhôwa lač kơ Môis: 20. Anei jing mnơ̆ng myơr Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng myơr kơ Yêhôwa ti hruê arăng trôč êa ƀâo mngưi ti diñu, sa kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ arăng khăng myơr, sa mkrah kơ aguah leh anăn sa mkrah kơ tlam. 21. Arăng srăng mkra ñu hlăm gŏ čao mbĭt hŏng êa boh ôliwơ. Brei ih mă ba gơ̆ leh mmai bi jăk, bi kdrêč ăm leh msĕ si mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. leh anăn myơr gơ̆ jing mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 22. Khua ngă yang hlăm phung anak êkei Arôn, pô arăng trôč êa ƀâo mngưi pioh čuê ñu, srăng myơr gơ̆ kơ Yêhôwa tui si mtă leh hlŏng lar. Arăng srăng čuh gơ̆ jih. 23. Grăp mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ kyua sa čô khua ngă yang, arăng srăng čuh jih, arăng amâo srăng ƀơ̆ng gơ̆ ôh. 24. Yêhôwa lač kơ Môis. 25. Lač bĕ kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, Anei jing klei bhiăn kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Hlăm anôk arăng koh mnơ̆ng myơr čuh, arăng srăng koh mnơ̆ng myơr kyua klei soh ti anăp Yêhôwa, gơ̆ jing doh jăk hĭn. 26. Khua ngă yang pô myơr gơ̆ kyua klei soh srăng ƀơ̆ng gơ̆, arăng srăng ƀơ̆ng gơ̆ hlăm sa bĭt anôk doh jăk hlăm wăl sang čhiăm klei bi kƀĭn. 27. Ya mnơ̆ng blĭng kđeh gơ̆ srăng jing doh jăk. Tơdah êrah gơ̆ kčăi djŏ ti čhiăm ao, brei ih boh čhiăm djŏ êrah hlăm sa bĭt anôk doh jăk. 28. Gŏ lăn arăng tŭk leh gơ̆, brei arăng bi mčah hĕ; bi tơdah hlăm gŏ kông arăng tŭk gơ̆ leh, brei arăng čhao uă leh anăn rao hŏng êa. 29. Grăp čô êkei hlăm phung khua ngă yang dưi ƀơ̆ng gơ̆, gơ̆ jing doh jăk hĭn. 30. Ƀiădah đăm ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng myơr kyua klei soh mơ̆ng mnơ̆ng anăn arăng ba leh đa đa êrah kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn čiăng ngă klei bi doh klei soh hlăm adŭ doh jăk. Brei arăng čuh gơ̆ hŏng pui. Kdrêč 7, êlan 1. Anei jing klei bhiăn kơ mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn. Gơ̆ jing doh jăk hĭn. Êlan 2. Hlăm anôk arăng koh mnơ̆ng myơr čuh, arăng srăng koh mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, leh anăn tuh êrah gơ̆ jŭm dar ti knưl. 3. Arăng srăng myơr jih prăi gơ̆, ku êmŏng gơ̆, prăi luôm prôč êhŭng. 4. Dua asăr boh ƀleh mbĭt hŏng prăi đuôm ti digơ̆ ti kơiêng leh anăn djao ti tiê, dŏ anăn ñu srăng mă hĕ mbĭt hŏng boh ƀleh. 5. Khua ngă yang srăng čuh digơ̆ ti knưl jing mnơ̆ng myơr klei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 6. Grăp čô êkei hlăm phung khua ngă yang dưi ƀơ̆ng gơ̆. Arăng srăng ƀơ̆ng gơ̆ hlăm sa bĭt anôk doh jăk, gơ̆ jing doh jăk hĭn. 7. Mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn jing msĕ si mnơ̆ng myơr kyua klei soh, mâo sa klei bhiăn kơ digơ̆. Khua ngă yang pô ngă klei bi doh kơ klei soh hŏng gơ̆ srăng mâo gơ̆. 8. Khua ngă yang pô myơr mnơ̆ng arăng myơr čuh srăng mâo kơ ñu pô klĭt mơ̆ng mnơ̆ng myơr čuh ñu myơr leh. 9. Grăp mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ ăm leh ti kpur, jih jang mnơ̆ng tŭk hlăm gŏ amâodah hlăm gŏ čao srăng bha khua ngă yang pô myơr gơ̆. 10. Grăp mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ amâodah lui thu srăng pioh kơ jih jang phung anak êkei Arôn, kơ pô anei msĕ si kơ pô mkăn. 11. Anei jing klei bhiăn kơ klei ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang arăng dưi myơr kơ Yêhôwa. 12. Tơdah arăng myơr gơ̆ kơ klei bi mni, ñu srăng myơr hŏng mnơ̆ng myơr klei bi mni ƀañ amâo mâo kpei bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ, ƀañ hpih amâo mâo kpei krih êa boh ôliwơ, leh anăn ƀañ kpŭng ƀhĭ lŭk bi jăk hŏng êa boh ôliwơ. 13. Mbĭt hŏng klei ngă yang mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, kơ klei bi mni, brei ñu ba mnơ̆ng ñu myơr mbĭt hŏng ƀañ kpŭng mâo kpei. 14. Mơ̆ng dŏ anăn ñu srăng myơr sa klŏ ƀañ mơ̆ng grăp mnơ̆ng myơr, jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa. Dŏ anăn srăng pioh kơ khua ngă yang pô tuh êrah mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. 15. Kđeh mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang, kơ klei bi mni, arăng srăng ƀơ̆ng ti hruê arăng myơr, arăng amâo dưi lui sa mnơ̆ng tơl aguah ôh. 16. Ƀiădah tơdah mnơ̆ng ngă yang ñu myơr jing sa mnơ̆ng myơr hŏng klei ƀuăn, amâodah mnơ̆ng myơr hŏng klei čiăng, Arăng srăng ƀơ̆ng ñu ti hruê arăng myơr mnơ̆ng ngă yang ñu, leh anăn ya mnơ̆ng ăt dôk arăng dưi ƀơ̆ng hruê mgi. 17. Ƀiădah kđeh ăt dôk mơ̆ng mnơ̆ng ngă yang tơl hruê tal tlâo brei arăng čuh hŏng pui. 18. Tơdah arăng ƀơ̆ng kđeh mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang ti hruê tal tlâo, Yêhôwa amâo srăng tŭ ôh pô myơr gơ̆. Mnơ̆ng anăn kăn Yêhôwa srăng yap yuôm rei kơ ñu, gơ̆ srăng jing mnơ̆ng Yêhôwa bi êmut. Leh anăn pô ƀơ̆ng mnơ̆ng anăn srăng klam klei wê ñu. 19. Kđeh blĭng leh mnơ̆ng amâo doh arăng amâo dưi ƀơ̆ng ôh, brei arăng čuh gơ̆ hŏng pui. Jih jang hlei pô jing doh dưi ƀơ̆ng kđeh. 20. Ƀiădah pô ƀơ̆ng kđeh mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang kơ Yêhôwa, êjai mâo klei čhŏ mrŏ ti ñu, pô anăn brei arăng bi rai hĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. 21. Leh anăn tơdah arăng ruêh sa mnơ̆ng amâo doh, thâodah mnuih amâo doh, hlô amâo doh, amâodah sa mnơ̆ng mkăn Yêhôwa bi êmut amâo doh, leh anăn srăng ƀơ̆ng kđeh mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang, pô anăn brei arăng bi luč hĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. 22. Yêhôwa lač kơ Môis. 23. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, đăm brei diih ƀơ̆ng ôh prăi êmô, biăp amâodah bê. 24. Prăi sa drei hlô mnơ̆ng djiê hjăn ñu pô, leh anăn prăi sa drei hlô dliê hiêk arăng dưi yua kơ bruă mkăn, ƀiădah diih amâo dưi ƀơ̆ng ôh hơăi. 25. Kyuadah grăp čô ƀơ̆ng prăi hlô mnơ̆ng arăng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, brei arăng bi luč hĕ ñu mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. 26. Wăt đăm diih ƀơ̆ng êrah ôh, thâodah êrah čĭm čap, amâodah êrah hlô mnơ̆ng hlăm ya anôk diih dôk. 27. Hlei pô srăng ƀơ̆ng êrah, pô anăn brei arăng bi luč hĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. 28. Yêhôwa lač kơ Môis. 29. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, hlei pô myơr mnơ̆ng ngă yang kơ klei êđăp ênang kơ Yêhôwa srăng đoh ba mnơ̆ng ñu myơr kơ Yêhôwa mơ̆ng mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang. 30. Ñu srăng djă ba hŏng kngan ñu pô mnơ̆ng myơr klei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Ñu srăng djă ba brei mbĭt hŏng kdrêč đah da, čiăng kơ arăng dưi hdai kdrêč đah da jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa. 31. Khua ngă yang srăng čuh prăi ti dlông knưl, ƀiădah kdrêč đah da pioh kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. 32. Leh anăn diih srăng brei mra hnuă kơ khua ngă yang jing mnơ̆ng myơr mơ̆ng mnơ̆ng ngă yang diih myơr kơ klei êđăp ênang. 33. Hlei pô hlăm phung anak êkei Arôn myơr êrah leh anăn prăi mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang srăng mâo mra hnuă kơ ñu pô. 34. Kyuadah kdrêč đah da arăng hdai leh, anăn mra arăng myơr leh. Kâo mă mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel mơ̆ng mnơ̆ng ngă yang diñu myơr kơ klei êđăp ênang, leh anăn kâo brei digơ̆ kơ khua ngă yang Arôn leh anăn phung anak êkei ñu, hŏng sa klei bhiăn dôk nanao hŏng phung anak Israel tui hlue. 35. Anăn kdrêč pioh kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, jao brei kơ diñu ti hruê arăng pioh brei diñu kơ bruă jing khua ngă yang kơ Yêhôwa. 36. Yêhôwa mtă leh klei anăn brei phung ƀuôn sang Israel brei kơ diñu ti hruê arăng trôč êa ƀâo mngưi ti diñu, jing sa klei bhiăn dôk nanao hlăm jih jang ênuk diñu. 37. Anăn jing klei bhiăn kơ mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng myơr kyua klei soh, mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn klei pioh brei, leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. 38. Yêhôwa mtă leh kơ Môis ti dlông čư̆ Sinai ti hruê ñu mtă kơ phung ƀuôn sang Israel ba mnơ̆ng digơ̆ myơr kơ Yêhôwa hlăm kdrăn tač Sinai. Kdrêč 8. Klei pioh brei Arôn leh anăn phung anak êkei ñu. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis, 2. Mă Arôn leh anăn phung anak êkei ñu mbĭt hŏng ñu, čhiăm ao, êa ƀâo mngưi, pioh trôč, êmô knô myơr kyua klei soh, dua drei biăp knô leh anăn bai dưm kpŭng amâo mâo kpei. 3. Leh anăn bi kƀĭn jih jang phung ƀuôn sang ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 4. Môis ngă tui si Yêhôwa mtă leh kơ ñu, leh anăn phung ƀuôn sang bi kƀĭn leh ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 5. Môis lač kơ phung bi kƀĭn: Anei jing klei Yêhôwa mtă leh brei ngă. 6. Môis atăt Arôn leh anăn phung anak êkei gơ̆, leh anăn bi mnei digơ̆ hŏng êa. 7. Ñu bi hơô gơ̆ ao kpal, hyuă gơ̆ hŏng hdrăng kơiêng, bi hơô gơ̆ ao jhung, leh anăn bi hơô ao êphôt kơ gơ̆, hyuă hŏng hdrăng kơiêng êphôt mñam hŏng klei mbruă čiăng bi đuôm ao êphôt kơ gơ̆. 8. Ñu dưm mnal đah da ti gơ̆, leh anăn ti mnal đah da ñu dưm Urim leh anăn Thumim. 9. Ñu mđua mu ti boh kŏ gơ̆, leh anăn ti anăp mu ñu dưm pŏk mdhă điêt mah, jing đuôn mtao doh jăk tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 10. Leh anăn Môis mă êa ƀâo mngưi, pioh trôč, leh anăn trôč sang čhiăm, leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm ñu, leh anăn pioh brei diñu. 11. Ñu hƀrah êa ƀâo mngưi anăn kjuh bliư̆ ti dlông knưl, leh anăn trôč knưl leh anăn jih jang mnơ̆ng yua kơ gơ̆, leh anăn thŭng êa wăt jơ̆ng gơ̆ čiăng pioh brei digơ̆. 12. Ñu hlĭng čiăng trôč êa ƀâo mngưi ti boh kŏ Arôn čiăng pioh brei gơ̆. 13. Môis atăt phung anak êkei Arôn, bi hơô digơ̆ hŏng ao jhung, hyuă brei hdrăng kơiêng kơ digơ̆ leh anăn mđua brei mu kơ digơ̆ tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 14. Leh anăn ñu đoh ba êmô knô myơr kyua klei soh, Arôn leh anăn phung anak êkei ñu bă kngan ti boh kŏ êmô knô myơr kyua klei soh. 15. Môis koh gơ̆, mă êrah leh anăn hŏng kđiêng ñu mia ti ki knưl jŭm dar leh anăn bi doh knưl, leh anăn tuh êrah ti jơ̆ng knưl, leh anăn pioh brei gơ̆ čiăng ngă klei bi doh kơ knưl. 16. Ñu mă jih prăi luôm prôč hông djao ti tiê, leh anăn dua asăr boh ƀleh hŏng prăi digơ̆, leh anăn Môis čuh digơ̆ ti dlông knưl. 17. Ƀiădah ñu čuh hlăm pui ti êngao wăl êmô knô, klĭt gơ̆, kđeh gơ̆, leh anăn eh gơ̆, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 18. Leh anăn ñu myơr biăp knô mnơ̆ng myơr čuh, Arôn leh anăn phung anak êkei ñu bă kngan diñu ti boh kŏ biăp knô. 19. Môis koh gơ̆ leh anăn tuh êrah gơ̆ ti dlông knưl jŭm dar. 20. Leh anăn tơdah arăng khăt bi kdrêč bê knô, Môis čuh boh kŏ, kdrêč mdê mdê leh anăn prăi. 21. Tơdah leh arăng rao prôč hông leh anăn jơ̆ng hŏng êa, Môis čuh jih biăp knô anăn ti knưl, jing mnơ̆ng myơr čuh mnâo ƀâo mngưi, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 22. Leh anăn ñu myơr biăp knô mkăn, biăp knô kơ klei pioh brei, Arôn leh anăn phung anak êkei ñu bă kngan diñu ti boh kŏ biăp knô. 23. Môis koh gơ̆, mă đa đa êrah, leh anăn mia ti bao knga hnuă Arôn, leh anăn ti kđiêng ana kngan hnuă ñu, leh anăn ti kđiêng ana jơ̆ng hnuă ñu. 24. Arôn atăt ba phung anak êkei Arôn, leh anăn Môis mia đa đa êrah ti bao knga hnuă digơ̆, ti kđiêng ana kngan hnuă digơ̆, leh anăn ti kđiêng ana jơ̆ng hnuă digơ̆. Leh anăn Môis tuh êrah ti knưl jŭm dar. 25. Ñu mă prăi leh anăn ku êmŏng jih jang prăi luôm prôč êhŭng djao ti tiê, dua asăr boh ƀleh hŏng prăi digơ̆ leh anăn mra hnuă. 26. Ñu mă mơh mơ̆ng bai kpŭng amâo mâo kpei dôk ti anăp Yêhôwa, sa klŏ ƀañ amâo mâo kpei, sa klŏ kpŭng mai hŏng êa boh ôliwơ, leh anăn sa klŏ ƀañ êpih, leh anăn dưm digơ̆ ti dlông prăi leh anăn ti dlông mra hnuă. 27. Ñu dưm jih jang mnơ̆ng anăn hlăm kngan Arôn leh anăn hlăm kngan phung anak êkei ñu, leh anăn hdai digơ̆ jing sa mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa. 28. Leh anăn Môis mă hĕ digơ̆ mơ̆ng kngan diñu, leh anăn čuh digơ̆ ti dlông knưl mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr čuh, jing mnơ̆ng myơr kơ klei pioh brei mnâo ƀâo mngưi, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Êlan 29. Môis mă kdrêč đa đa leh anăn hdai gơ̆ jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa, gơ̆ jing kdrêč kơ Môis tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 30. Leh anăn Môis mă đa đa êa ƀâo mngưi pioh trôč leh anăn êrah ti dlông knưl, leh anăn hƀrah gơ̆ ti dlông Arôn leh anăn ti čhiăm ao ñu, msĕ mơh ti dlông phung anak êkei Arôn leh anăn ti čhiăm ao diñu. Snăn Môis pioh brei Arôn leh anăn čhiăm ao ñu, leh anăn phung anak êkei Arôn leh anăn čhiăm ao diñu mbĭt hŏng ñu. Êlan 31. Môis lač kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu: Tŭk bĕ kđeh ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, ƀơ̆ng gơ̆ tinăn leh anăn ƀơ̆ng kpŭng hlăm bai mnơ̆ng myơr kơ klei pioh brei, tui si kâo mtă leh lač, Arôn leh anăn phung anak êkei ñu srăng ƀơ̆ng gơ̆. 32. Brei diih čuh hŏng pui kđeh leh anăn kpŭng adôk. 33. Leh anăn đăm kbiă ôh mơ̆ng ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn êjai kjuh hruê, tơl hruê klei pioh brei diih ruê̆ leh. Kyuadah srăng yua kjuh hruê kơ klei pioh brei diih. 34. Msĕ si klei ngă leh hruê anei, Yêhôwa mtă leh brei ngă klei bi doh klei soh diih. 35. Brei diih dôk ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn hruê leh anăn mlam êjai kjuh hruê, ngă tui si Yêhôwa mtă leh, huĭdah diih djiê, kyua klei anăn arăng mtă leh kơ kâo. 36. Arôn leh anăn phung anak êkei ñu ngă jih jang klei Yêhôwa yua Môis mtă. Kdrêč 9. Arôn myơr mnơ̆ng ngă yang. Êlan 1. Ti hruê tal sa păn Môis iêu Arôn leh anăn phung anak êkei ñu leh anăn phung khua mduôn Israel. 2. Ñu lač kơ Arôn: Mă bĕ sa drei êđai êmô knô pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei biăp knô pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh, jih dua drei amâo mâo anôk jhat ôh, leh anăn myơr digơ̆ ti anăp Yêhôwa. 3. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Mă bĕ sa drei bê knô pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, sa drei êđai êmô leh anăn sa drei êđai biăp, jih dua mâo leh 1 thŭn, amâo mâo anôk jhat ôh, pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh. 4. Leh anăn sa drei êmô leh anăn sa drei biăp knô pioh kơ mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, čiăng ngă yang ti anăp Yêhôwa, leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ bi lŭk leh hŏng êa boh ôliwơ, kyuadah hruê anei Yêhôwa srăng bi êdah ñu pô kơ diih. 5. Diñu ba ti anăp sang čhiăm klei bi kƀĭn ya mnơ̆ng Môis mtă leh, leh anăn jih jang phung bi kƀĭn hriê giăm kơ sang čhiăm leh anăn dôk dơ̆ng ti anăp Yêhôwa. 6. Môis lač: Anei jing klei Yêhôwa mtă leh brei diih ngă, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa srăng bi êdah kơ diih. 7. Leh anăn Môis lač kơ Arôn: Hriê giăm bĕ kơ knưl, myơr bê mnơ̆ng ih myơr kyua klei soh leh anăn mnơ̆ng ih myơr čuh, ngă klei bi doh klei soh kơ ih pô leh anăn kơ phung ƀuôn sang, leh anăn ba mnơ̆ng myơr kyua klei ƀuôn sang, leh anăn ngă klei bi doh klei soh kơ diñu, tui si Yêhôwa mtă leh. 8. Snăn Arôn nao giăm knưl leh anăn koh êđai êmô mnơ̆ng myơr kyua klei soh kơ ñu pô. 9. Phung anak êkei Arôn brei êrah kơ ñu, ñu đrŭt kđiêng ñu hlăm êrah leh anăn mia ti ki knưl leh anăn tuh êrah ti jơ̆ng knưl. 10. Ƀiădah ñu čuh ti dlông knưl prăi dua asăr boh ƀleh leh anăn djao ti tiê mơ̆ng mnơ̆ng myơr kyua klei soh, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 11. Ñu čuh kđeh leh anăn klĭt hlăm pui ti êngao wăl. 12. Leh anăn ñu koh mnơ̆ng myơr čuh, phung anak êkei Arôn brei êrah kơ ñu, leh anăn ñu tuh êrah ti knưl jŭm dar. 13. Digơ̆ brei kơ ñu mnơ̆ng myơr čuh sa kdrêč sa kdrêč leh anăn boh kŏ, leh anăn ñu čuh mnơ̆ng anăn ti dlông knưl. 14. Ñu rao prôč hung leh anăn jơ̆ng, leh anăn čuh digơ̆ mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr čuh ti dlông knưl. 15. Leh anăn ñu bi êdah mnơ̆ng phung ƀuôn sang myơr, ñu mă bê mnơ̆ng myơr kyua klei soh phung ƀuôn sang, koh gơ̆, leh anăn myơr kơ gơ̆ kyua kơ klei soh, msĕ si mnơ̆ng myơr kyua klei soh tal êlâo. 16. Ñu ba mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn myơr gơ̆ tui si klei bhiăn. 17. Ñu ba mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mă kpŭng ƀhĭ bŏ kpăt ñu, leh anăn čuh gơ̆ ti dlông knưl êbeh kơ mnơ̆ng myơr čuh êjai aguah. 18. Msĕ mơh ñu koh êmô leh anăn biăp knô jing mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang kyua klei ƀuôn sang. Phung anak êkei Arôn brei kơ ñu êrah, leh anăn ñu tuh gơ̆ ti knưl jŭm dar. 19. Leh anăn prăi êmô, leh anăn prăi biăp knô, ku êmŏng, prăi luôm prôč êhung, dua asăr boh ƀleh, leh anăn djao ti tiê. 20. Diñu dưm prăi ti dlông kdrêč đah da, leh anăn ñu čuh prăi dôk ti dlông knưl. 21. Ƀiădah Arôn hdai kdrêč đah da, leh anăn mra hnuă jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa tui si Môis mtă leh. 22. Leh anăn Arôn yơr kngan ñu phă phung ƀuôn sang, leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ diñu, leh anăn ñu trŭn đuĕ mơ̆ng mnơ̆ng myơr kyua klei soh, mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. 23. Môis leh anăn Arôn mŭt hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn tơdah diñu kbiă, diñu hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ phung ƀuôn sang, leh anăn klei guh kơang Yêhôwa bi êdah kơ jih jang phung ƀuôn sang. 24. Pui kbiă mơ̆ng anăp Yêhôwa, leh anăn ƀơ̆ng mnơ̆ng myơr čuh leh anăn prăi ti dlông knưl. Tơdah jih jang phung ƀuôn sang ƀuh klei anăn, diñu ur leh anăn buôn kŭp ƀô̆ ti lăn. Kdrêč 10. Klei soh Nadap leh anăn Abihu. Êlan 1. Nadap leh anăn Abihu, phung anak êkei Arôn, grăp čô mă kpur čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi, dưm pui hlăm anăn, dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi hlăm anăn, leh anăn myơr pui mơ̆ng anôk mkăn ti anăp Yêhôwa. Pui msĕ snăn Yêhôwa amâo tuôm mtă ôh kơ diñu. 2. Pui kbiă hriê mơ̆ng anăp Yêhôwa leh anăn čuh dua čô anăn, leh anăn diñu djiê ti anăp Yêhôwa. 3. Leh anăn Môis lač kơ Arôn: Klei anei Yêhôwa lač leh: Kâo srăng bi êdah kâo pô doh jăk ti krah phung dôk giăm kâo, leh anăn kâo srăng mâo klei mpŭ ti anăp jih jang phung ƀuôn sang. Arôn dôk ñăt. 4. Leh anăn Môis iêu Misael leh anăn Êlsaphan, phung anak êkei Usiel, ama mneh Arôn, leh anăn lač kơ diñu: Nao giăm bĕ, mă mđuĕ phung ayŏng adei diih mơ̆ng ti anăp anôk doh jăk kơ êngao wăl. 5. Snăn diñu nao giăm leh anăn mă mđuĕ digơ̆, anŭng hŏng ao digơ̆ kơ êngao wăl tui si Môis mtă leh. Kdrêč bi mbha kơ phung khua ngă yang leh anăn bruă diñu. 6. Môis lač kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei Arôn, Êlêasar leh anăn Ithamar: Đăm brei diih mdei gĭ ƀŭk diih, leh anăn đăm hiêk ôh čhiăm ao diih, huĭdah diih srăng djiê, leh anăn huĭdah klei ngêñ truh kơ jih jang phung bi kƀĭn. Ƀiădah phung ayŏng adei diih jing sang Israel dưi čŏk hia kyua pui Yêhôwa kuêč leh. 7. Leh anăn đăm diih kbiă ôh mơ̆ng ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, huĭdah diih djiê, kyuadah êa ƀâo mngưi pioh trôč Yêhôwa dôk ti diih. Diñu ngă tui si klei Môis blŭ. 8. Yêhôwa blŭ kơ Arôn lač: 9. Đăm ih mnăm ôh êa boh kriăk ƀâo amâodah êa kpiê ktang, ih amâodah phung anak êkei ih mbĭt hŏng ih, tơdah ih mŭt hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn, huĭdah diih srăng djiê. Klei anăn srăng jing sa klei bhiăn nanao hlăm jih jang ênuk diih. 10. Brei diih bi mdê mnơ̆ng pioh brei hŏng mnơ̆ng arăng khăng yua, mnơ̆ng amâo doh hŏng mnơ̆ng doh. 11. Leh anăn brei diih mtô kơ phung ƀuôn sang Israel jih jang klei bhiăn Yêhôwa blŭ leh kơ diñu hŏng Môis. 12. Môis lač kơ Arôn leh anăn phung anak êkei ñu ăt dôk, Êlêasar leh anăn Ithamar: Mă bĕ mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ ăt dôk mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, leh anăn ƀơ̆ng gơ̆ amâo mâo kpei ti djiêu knưl, kyuadah gơ̆ jing doh jăk hĭn. 13. Brei diih ƀơ̆ng gơ̆ hlăm sa bĭt anôk doh jăk, kyuadah gơ̆ jing kdrêč pioh kơ ih leh anăn phung anak êkei ih mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, kyuadah snăn yơh arăng mtă leh kơ kâo. 14. Ƀiădah kdrêč đah da dai leh, leh anăn mra myơr leh, diih srăng ƀơ̆ng hlăm sa bĭt anôk doh, ih, phung anak êkei ih, leh anăn phung anak mniê ih mbĭt hŏng ih, kyuadah arăng brei leh jing kdrêč pioh kơ ih leh anăn kơ phung anak êkei ih mơ̆ng mnơ̆ng ngă yang, mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel. 15. Mra myơr leh, leh anăn kdrêč đah da dai leh, diñu srăng djă ba mbĭt hŏng prăi mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng čiăng hdai, kyua jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa, leh anăn gơ̆ srăng jing dŏ ih leh anăn phung anak êkei mbĭt hŏng ih, jing kdrêč pioh kơ diih nanao msĕ si Yêhôwa mtă leh. 16. Môis ksiêm êmuh kơ bê mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn nĕ anei, arăng čuh gơ̆ leh. Snăn ñu ăl kơ Êlêasar leh anăn Ithamar, phung anak êkei Arôn adôk, leh anăn lač: 17. Si ngă diih amâo ƀơ̆ng hĕ mnơ̆ng myơr kyua klei soh hlăm adŭ doh jăk? Kyuadah gơ̆ jing mnơ̆ng doh jăk hĭn, leh anăn arăng brei leh kơ diih, čiăng kơ diih dưi klam klei wê phung bi kƀĭn, čiăng ngă klei bi doh klei soh kơ diñu ti anăp Yêhôwa. 18. Nĕ anei, êrah gơ̆ arăng amâo tuôm ba kơ lam adŭ doh jăk ôh. Sĭt nik jing djŏ brei diih ƀơ̆ng gơ̆ hlăm adŭ doh jăk tui si kâo mtă leh. 19. Arôn lač kơ Môis: Nĕ anei, diñu myơr leh hruê anei mnơ̆ng diñu myơr kyua klei soh, leh anăn mnơ̆ng diñu myơr čuh ti anăp Yêhôwa. Ƀiădah klei msĕ snei truh leh kơ kâo tơdah kâo ƀơ̆ng hĕ leh hruê anei mnơ̆ng myơr kyua klei soh, Yêhôwa srăng tŭ klei anăn mơ̆? 20. Tơdah leh Môis hmư̆ klei anăn, ñu tŭ. Kdrêč 11. Hlô mnơ̆ng doh leh anăn amâo doh. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Y-Arôn: 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, Anei jing mnơ̆ng hdĭp diih dưi ƀơ̆ng mơ̆ng jih jang hlô mnơ̆ng dôk ti lăn ala. 3. Diih dưi ƀơ̆ng hlô mnơ̆ng mâo kčuôp bi ktlah ti gŭ wăt ti dlông, kđŭl leh anăn thâo kañ rơ̆k. 4. Ƀiădah hlăm mnơ̆ng knŏng thâo kañ rơ̆k amâodah knŏng mâo kčuôp bi ktlah, mnơ̆ng anei diih amâo dưi ƀơ̆ng ôh: aseh samô, kyuadah ñu knŏng thâo kañ rơ̆k ƀiădah amâo mâo kčuôp bi ktlah ôh, jing amâo doh kơ diih. 5. Leh anăn pai boh tâo, kyuadah gơ̆ thâo kañ rơ̆k ƀiădah jơ̆ng amâo bi ktlah kčuôp ôh, jing amâo doh kơ diih. 6. Leh anăn pai, kyuadah gơ̆ thâo kañ rơ̆k ƀiădah jơ̆ng amâo bi ktlah kčuôp ôh, jing amâo doh kơ diih. 7. Leh anăn ŭn, kyuadah gơ̆ mâo kčuôp bi ktlah ti gŭ leh anăn ti dlông, ƀiădah amâo thâo kañ rơ̆k ôh, jing amâo doh kơ diih. 8. Diih amâo dưi ƀơ̆ng kđeh digơ̆ ôh, leh anăn diih amâo dưi ruêh asei mlei djiê digơ̆ ôh, digơ̆ jing amâo doh ôh kơ diih. 9. Mnơ̆ng anei diih dưi ƀơ̆ng hlăm jih jang mnơ̆ng dôk hlăm êa. Diih dưi ƀơ̆ng jih jang mnơ̆ng hlăm êa mâo kwih leh anăn kkaih, thâodah hlăm êa ksĭ amâodah hlăm êa hnoh. 10. Ƀiădah jih jang mnơ̆ng hlăm êa ksĭ amâodah êa hnoh amâo mâo kwih leh anăn kkaih, mnơ̆ng bi phŭng hiu hlăm êa leh anăn mnơ̆ng hdĭp dôk hlăm êa jing mnơ̆ng diih bi êmut. 11. Digơ̆ jing mnơ̆ng brei diih bi êmut nanao, diih amâo dưi ƀơ̆ng kđeh digơ̆ ôh, leh anăn brei diih bi êmut kơ asei mlei djiê digơ̆. 12. Jih jang mnơ̆ng dôk hlăm êa amâo mâo kwih leh anăn kkaih jing mnơ̆ng diih bi êmut. 13. Mta čĭm čap anei brei diih bi êmut, mnơ̆ng anei arăng amâo dưi ƀơ̆ng ôh. Digơ̆ jing mnơ̆ng bi êmut: tlang grư̆, tlang kô̆. 14. Tlang ktrâo, tlang ung tui si djuê ñu. 15. Jih jang ak tui si djuê ñu. 16. Ôtrus, mkao, čĭm trôč, tlang pah pum tui si djuê ñu. 17. Tlang dŭt dui, kômôran, ibis. 18. Čĭm ñŭ êa, čĭm kiêng, tlang ƀơ̆ng kđeh brŭ. 19. Čĭm trômbê, êra êa tui si djuê ñu, čĭm teh yang leh anăn knhuăr. 20. Jih jang mnơ̆ng mâo siap êbat pă ƀĕ jơ̆ng jing mnơ̆ng diih bi êmut. 21. Ƀiădah diih dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng mâo siap êbat pă ƀĕ jơ̆ng tơdah mâo thung ti dlông jơ̆ng digơ̆ thâo kdăt ti dlông rŏng lăn. 22. Mnơ̆ng anei diih dưi ƀơ̆ng: ktuôp tui si djuê ñu, ktuôp kla tui si djuê ñu, lir tui si djuê ñu, leh anăn ktuôp kdăt tui si djuê ñu. 23. Ƀiădah jih jang mnơ̆ng mkăn mâo siap êbat pă ƀĕ jơ̆ng jing mnơ̆ng diih bi êmut. 24. Hŏng mnơ̆ng anei diih srăng jing čhŏ. Hlei pô ruêh asei mlei djiê digơ̆ srăng jing čhŏ tơl tlam. 25. Leh anăn hlei pô djă ba asei mlei djiê digơ̆ srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 26. Grăp hlô mnơ̆ng mâo kčuôp bi ktlah ti gŭ, ƀiădah amâo bi ktlah ti dlông, amâodah amâo thâo kañ rơ̆k ôh jing čhŏ kơ diih. Grăp čô ruêh digơ̆ srăng jing čhŏ. 27. Jih jang hlô mnơ̆ng mâo pă ƀĕ jơ̆ng êbat hŏng plă jơ̆ng jing čhŏ kơ diih. Hlei pô ruêh asei mlei djiê digơ̆ srăng jing čhŏ tơl tlam. 28. Leh anăn hlei pô djă ba asei mlei djiê digơ̆ srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn srăng jing čhŏ tơl tlam. Digơ̆ jing čhŏ kơ diih. 29. Anei jing mnơ̆ng čhŏ kơ diih hlăm mnơ̆ng bi phung ti rŏng lăn ala: anur, kkuih leh anăn mua tui si djuê ñu. 30. Păk kê, mya, tăk lêlô, kjah, kĭng kuê phiơr. 31. Mnơ̆ng anăn jing čhŏ kơ diih hlăm jih jang mnơ̆ng bi phung. Hlei pô ruêh asei mlei djiê digơ̆ srăng jing čhŏ tơl tlam. 32. Tơdah asei mlei djiê digơ̆ lĕ ti sa mnơ̆ng, mnơ̆ng anăn jing čhŏ, thâodah mnơ̆ng ngă hŏng kyâo, čhiăm ao, mnơ̆ng ngă hŏng klĭt kdô, jih jang mnơ̆ng arăng mâo bruă yua, brei arăng tram gơ̆ hlăm êa, leh anăn gơ̆ srăng jing čhŏ tơl tlam, leh anăn gơ̆ srăng jing doh. 33. Tơdah mnơ̆ng anăn lĕ hlăm čeh, jing mnơ̆ng dôk hlăm anăn srăng jing čhŏ, leh anăn brei diih bi mčah hĕ čeh anăn. 34. Jih jang mnơ̆ng hlăm gơ̆ arăng dưi ƀơ̆ng huă khăng yua êa mbĭt srăng jing čhŏ, leh anăn jih jang mnơ̆ng arăng khăng mnăm hlăm čeh msĕ snăn srăng jing čhŏ. 35. Leh anăn djăp mta mnơ̆ng tơdah sa kdrêč asei mlei djiê lĕ ti ñu srăng jing čhŏ, thâodah kpur amâodah boh tâo kan, brei arăng bi mčah hĕ, diñu jing čhŏ, leh anăn brei diih yap ñu čhŏ. 36. Ƀiădah kŏ êa leh anăn kbăng pioh êa srăng jing doh, ƀiădah ya mnơ̆ng ruêh asei mlei djiê digơ̆ srăng jing čhŏ. 37. Tơdah sa kdrêč mơ̆ng asei mlei djiê digơ̆ lĕ ti dlông mjeh, arăng srăng rah, ñu jing doh. 38. Ƀiădah tơdah arăng dưm êa ti dlông mjeh leh anăn sa kdrêč mơ̆ng asei mlei djiê lĕ ti mjeh, mjeh anăn jing čhŏ kơ diih. 39. Tơdah sa drei hlô diih dưi ƀơ̆ng djiê hĕ, hlei pô ruêh asei mlei djiê gơ̆ srăng jing čhŏ tơl tlam. 40. Hlei pô srăng ƀơ̆ng asei mlei djiê gơ̆ srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn jing čhŏ tơl tlam. Leh anăn hlei pô djă ba asei mlei djiê gơ̆ srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 41. Jih jang mnơ̆ng bi phung ti rŏng lăn ala jing mnơ̆ng brei diih bi êmut, arăng amâo dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng anăn ôh. 42. Ya mnơ̆ng êrui hŏng tian ñu, leh anăn ya mnơ̆ng êbat pă ƀĕ jơ̆ng, amâodah ya mnơ̆ng mâo lu ƀĕ jơ̆ng, jih jang mnơ̆ng bi phung ti rŏng lăn ala diih amâo dưi ƀơ̆ng ôh, kyuadah mnơ̆ng anăn jing mnơ̆ng brei diih bi êmut. 43. Đăm jing ôh diih pô mnơ̆ng Yêhôwa bi êmut kyua sa mnơ̆ng bi phung, leh anăn đăm bi čhŏ diih pô hŏng mnơ̆ng anăn ôh, huĭdah diih jing čhŏ. 44. Kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, snăn pioh brei diih pô, leh anăn jing doh jăk, kyuadah kâo pô jing doh jăk. Đăm diih bi čhŏ diih pô kyua sa mnơ̆ng bi phung êrui ti rŏng lăn ala. 45. Kyuadah kâo jing Yêhôwa pô atăt ba leh diih kbiă mơ̆ng čar Êjip, čiăng jing Aê Diê diih. Snăn brei diih jing doh jăk kyuadah kâo pô jing doh jăk. 46. Anăn jing klei bhiăn djŏ kơ hlô mnơ̆ng, kơ čĭm čap, kơ jih jang mnơ̆ng hdĭp kpư̆ hiu hlăm êa, leh anăn jih jang mnơ̆ng hdĭp bi phung ti rŏng lăn ala. 47. Čiăng bi mdê mnơ̆ng čhŏ hŏng mnơ̆ng doh, mnơ̆ng hdĭp arăng dưi ƀơ̆ng hŏng mnơ̆ng hdĭp arăng amâo dưi ƀơ̆ng ôh. Kdrêč 12. Klei bi doh phung mniê leh đih pui. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah sa čô mniê ba tian leh anăn kkiêng kơ sa čô anak êkei, ñu srăng jing čhŏ êjai kjuh hruê, ñu srăng jing čhŏ msĕ si êjai ñu jhat m'iêng. 3. Hruê tal sa păn arăng srăng khăt klĭt anak êkei anăn. 4. Leh anăn mniê anăn srăng dôk 33 hruê čiăng bi doh ñu pô kơ êrah. Ñu amâo dưi ruêh sa mnơ̆ng doh jăk ôh, kăn nao rei kơ adŭ doh jăk, tơl tloh hruê kơ klei bi doh ñu pô. 5. Ƀiădah tơdah ñu kkiêng kơ sa čô anak mniê, ñu srăng jing čhŏ êjai dua hruê kăm msĕ si êjai ñu jhat m'iêng, leh anăn ñu srăng dôk 66 hruê kơ klei bi doh ñu pô kơ êrah. 6. Tơdah tloh leh hruê kơ klei bi doh ñu pô, thâodah kơ sa čô anak êkei amâodah kơ sa čô anak mniê, brei ñu đoh ba kơ khua ngă yang ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn sa drei êđai biăp mâo sa thŭn jing mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn sa drei êđai ktrâo amâodah sa drei mgăm jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 7. Khua ngă yang srăng myơr dŏ anăn ti anăp Yêhôwa leh anăn ngă klei bi doh klei soh kơ ñu. Hlăk anăn ñu srăng jing doh kơ klei êrah ñu ƀlĕ. Anăn jing klei bhiăn kơ mniê kkiêng kơ sa čô anak êkei amâodah sa čô anak mniê. 8. Tơdah ñu amâo dưi mâo sa drei êđai biăp ôh, brei ñu mă dua drei mgăm amâodah dua drei êđai ktrâo, sa drei pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh, sa drei mkăn pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu, leh anăn ñu srăng jing doh. Kdrêč 13. Klei bhiăn hŏng klei djŏ phŭng. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Arôn: 2. Tơdah sa čô mnuih mâo ti klĭt asei mlei ñu sa anôk bŏk, sa anôk bi ƀlĕ, amâodah sa anôk ƀlak, leh anăn hŏng jih jing hĕ phŭng ti klĭt asei mlei ñu, brei arăng atăt ba ñu kơ khua ngă yang Arôn amâodah kơ sa čô hlăm phung anak êkei ñu, phung khua ngă yang. 3. Khua ngă yang srăng ksiêm anôk ruă ti klĭt asei mlei ñu, leh anăn tơdah mlâo anôk ruă anăn mbliư̆ jing hĕ kô̆, leh anăn klei ruă jing êlam hĭn kơ klĭt asei mlei, anăn jing phŭng. Tơdah khua ngă yang ksiêm leh kơ gơ̆, srăng hưn ñu jing čhŏ. 4. Ƀiădah tơdah anôk ƀlak jing kô̆ hlăm klĭt asei mlei ñu, leh anăn amâo jing êlam hĭn kơ klĭt ôh, leh anăn mlâo amâo mbliư̆ jing kô̆ ôh, khua ngă yang srăng krư̆ êjai kjuh hruê pô mâo klei ruă anăn. 5. Khua ngă yang srăng ksiêm ñu ti hruê tal kjuh. Tơdah gơ̆ ƀuh klei ruă kơ̆ng leh, leh anăn klei ruă amâo lar ôh hlăm klĭt, khua ngă yang srăng lŏ krư̆ ñu kjuh hruê. 6. Khua ngă yang srăng lŏ ksiêm ñu ti hruê tal kjuh. Tơdah anôk ƀlak klei ruă lŏ jing msĕ si klĭt êlâo, leh anăn klei ruă amâo lar ôh hlăm klĭt, khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing doh. Anôk anăn knŏng jing klei bi ƀlĕ, ñu srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn jing doh. 7. Ƀiădah tơdah anôk bi ƀlĕ jing lar hlăm klĭt leh ñu bi êdah ñu pô kơ khua ngă yang kơ klei bi doh ñu pô, ñu srăng lŏ bi êdah ti anăp khua ngă yang. 8. Leh anăn khua ngă yang srăng ksiêm ñu, tơdah anôk bi ƀlĕ jing lar hlăm klĭt, khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing čhŏ, anăn jing phŭng. 9. Tơdah sa čô mnuih djŏ phŭng leh, brei arăng atăt ba ñu kơ khua ngă yang. 10. Khua ngă yang srăng ksiêm ñu, leh anăn tơdah mâo sa anôk bŏk kô̆ hlăm klĭt, bi kô̆ leh mlâo, leh anăn mâo gru kđeh hrah hlăm anôk bŏk, 11, anăn jing phŭng dôk sui hlăm klĭt asei mlei ñu, leh anăn khua ngă yang srăng hưn ñu jing čhŏ. Khua ngă yang amâo srăng krư̆ ñu ôh kyuadah ñu jing čhŏ. 12. Tơdah phŭng jing lar hlăm klĭt, tơl guôm jih klĭt pô djŏ phŭng mơ̆ng boh kŏ truh ti jơ̆ng tar ƀar anôk khua ngă yang dlăng. 13. Khua ngă yang srăng ksiêm, leh anăn tơdah phŭng guôm leh jih asei mlei ñu, khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing doh kơ klei ruă anăn. Klĭt ñu jing kô̆ leh tar ƀar asei mlei, leh anăn ñu jing doh. 14. Ƀiădah tơdah gru kđeh hrah bi êdah ti ñu, ñu srăng jing čhŏ. 15. Khua ngă yang srăng ksiêm gru kđeh hrah leh anăn hưn kơ ñu jing čhŏ. Gru kđeh hrah jing čhŏ kyuadah anăn jing phŭng. 16. Ƀiădah tơdah gru kđeh hrah mbliư̆ bi mlih jing kô̆, ñu srăng nao kơ khua ngă yang. 17. Leh anăn khua ngă yang srăng ksiêm ñu, leh anăn tơdah klei ruă mbliư̆ jing kô̆, khua ngă yang srăng hưn pô mâo klei ruă anăn jing doh, ñu jing doh. 18. Tơdah mâo hlăm klĭt asei mlei sa čô sa bĭt tiêng hlao leh, 19, leh anăn hlăm anôk tiêng anăn mâo hĕ klei bŏk kô̆ amâodah anôk ƀlak hrah kô̆, brei arăng bi êdah kơ khua ngă yang. 20. Khua ngă yang srăng ksiêm ñu, tơdah anôk klei ruă jing êlam hĭn kơ klĭt leh anăn mlâo jing hĕ kô̆, khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing čhŏ, anăn jing phŭng gơ̆ bi kđuč ti anôk tiêng. 21. Ƀiădah tơdah khua ngă yang ksiêm leh anăn mlâo anôk anăn amâo jing kô̆ ôh, leh anăn amâo jing êlam hĭn kơ klĭt ôh, ƀiădah jing msĕ si klĭt êlâo, khua ngă yang srăng krư̆ ñu êjai kjuh hruê. 22. Tơdah klei ruă anăn jing lar hlăm klĭt, khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing čhŏ, anăn jing sa klei ruă. 23. Ƀiădah tơdah anôk ƀlak ăt dôk snăn leh anăn amâo jing lar ôh, anăn jing gru tiêng, leh anăn khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing doh. 24. Amâodah tơdah asei mlei mâo gru pui ƀơ̆ng ti klĭt leh anăn kđeh hrah ti anôk pui ƀơ̆ng jing hĕ sa anôk ƀlak hrah kô̆ amâodah kô̆. 25. Khua ngă yang srăng ksiêm dlăng anôk anăn, tơdah mlâo hlăm anôk ƀlak mbliư̆ jing kô̆ leh, anăn jing êlam hĭn kơ klĭt, anăn jing phŭng gơ̆ bi kđuč leh hlăm anôk gru pui ƀơ̆ng, leh anăn khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing čhŏ, anăn jing klei djŏ phŭng. 26. Ƀiădah tơdah khua ngă yang ksiêm anôk anăn leh anăn mlâo hlăm anôk ƀlak amâo jing kô̆ ôh, leh anăn amâo jing êlam hĭn kơ klĭt ôh, ƀiădah jing msĕ si klĭt êlâo, khua ngă yang srăng krư̆ ñu êjai kjuh hruê. 27. Khua ngă yang srăng ksiêm ñu hruê tal kjuh, tơdah klei ruă anăn jing lar hlăm klĭt, snăn khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing čhŏ, amâo jing klei djŏ phŭng. 28. Ƀiădah tơdah anôk ƀlak ăt dôk tinăn leh anăn amâo jing lar hlăm klĭt ôh, ƀiădah jing msĕ si klĭt êlâo, anăn jing bŏk pui ƀơ̆ng, leh anăn khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing doh, kyuadah anăn jing gru pui ƀơ̆ng. 29. Tơdah sa čô êkei amâodah sa čô mniê mâo anôk ruă ti boh kŏ amâodah ti mlâo kang, 30. Khua ngă yang srăng ksiêm klei ruă anăn, tơdah gơ̆ jing êlam hĭn kơ klĭt, leh anăn mlâo hlăm anôk anăn jing kñĭ leh anăn điêt aruăt, snăn khua ngă yang srăng hưn ñu jing čhŏ. Anăn jing klei ktăl jing phŭng ti boh kŏ amâodah ti mlâo kang. 31. Tơdah khua ngă yang ksiêm klei ruă ktăl leh anăn gơ̆ amâo jing êlam hĭn kơ klĭt ôh, leh anăn amâo mâo mlâo jŭ hlăm anôk anăn ôh, snăn khua ngă yang srăng krư̆ pô mâo klei ruă ktăl anăn êjai kjuh hruê. 32. Ti hruê tal kjuh khua ngă yang srăng ksiêm klei ruă anăn, tơdah klei ktăl amâo lar ôh, leh anăn amâo mâo mlâo kñĭ hlăm anôk anăn ôh, leh anăn klei ktăl amâo jing êlam hĭn kơ klĭt ôh, 33. Snăn ñu srăng kuêh ƀŭk ñu, ƀiădah ñu amâo srăng kuêh ôh anôk ruă ktăl. Leh anăn khua ngă yang srăng lŏ krư̆ pô mâo klei ruă ktăl êjai kjuh hruê. 34. Khua ngă yang srăng ksiêm klei ruă ktăl ti hruê tal kjuh, tơdah klei ktăl amâo jing lar hlăm klĭt ôh, leh anăn amâo jing êlam hĭn kơ klĭt ôh, snăn khua ngă yang srăng hưn kơ ñu jing doh, ñu srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn jing doh. 35. Ƀiădah tơdah klei ktăl jing lar hlăm klĭt leh klei bi doh ñu, 36. Khua ngă yang srăng ksiêm dlăng ñu, leh anăn tơdah klei ktăl jing lar hlăm klĭt amâo yuôm ôh khua ngă yang tui duah mlâo kñĭ, ñu jing čhŏ. 37. Ƀiădah tơdah ñu ƀuh klei ktăl kơ̆ng leh, leh anăn amâo mâo mlâo jŭ čăt ti anôk anăn, klei ktăl anăn hlao leh, ñu jing doh, leh anăn khua ngă yang srăng hưn ñu jing doh. 38. Tơdah sa čô êkei amâodah sa čô mniê mâo lu anôk ƀlak hlăm klĭt asei mlei ñu, ƀlak kô̆. 39. Khua ngă yang srăng ksiêm, tơdah anôk ƀlak hlăm klĭt asei mlei jing uê, anăn jing lak bi kđuč hlăm klĭt, ñu jing doh. 40. Tơdah boh kŏ sa čô êkei luh ƀŭk, ñu jing kla, ƀiădah jing doh. 41. Tơdah boh kŏ sa čô êkei luh ƀŭk ti adhei leh anăn ti mhơ̆k, ñu jing kla ti adhei, ƀiădah jing doh. 42. Ƀiădah tơdah mâo ti kŏ kla amâodah ti adhei kla anôk ruă ƀlak hrah kô̆, anăn jing phŭng bi kđuč ti boh kŏ kla amâodah ti adhei kla ñu. 43. Khua ngă yang srăng ksiêm ñu, tơdah anôk ruă bŏk jing hrah kô̆ ti boh kŏ kla amâodah ti adhei kla ñu, msĕ si phŭng hlăm klĭt asei mlei. 44. Ñu jing sa čô djŏ phŭng, ñu jing čhŏ. Brei khua ngă yang hưn ñu jing čhŏ klei ruă ñu ti boh kŏ ñu. 45. Mnuih djŏ phŭng mâo klei ruă anăn srăng hơô čhiăm ao tĭ leh anăn amâo gĭ ƀŭk ôh, leh anăn ñu srăng guôm kƀuê ñu ti dlông leh anăn ur, "Čhŏ, čhŏ." 46. Ñu srăng dôk jing čhŏ êjai ñu mâo klei ruă anăn, ñu jing čhŏ. Brei ñu dôk hjăn hlăm sa bĭt anôk dôk ti êngao wăl. 47. Tơdah mâo klei ruă phŭng ti sa blah čhiăm, thâodah čhiăm mlâo biăp, amâodah čhiăm kbuă, 48. Ti mrai ênơ̆ng amâodah ti mrai hdră, kbuă amâodah mlâo biăp, amâodah hlăm sa pŏk klĭt, amâodah mnơ̆ng ngă hŏng klĭt. 49. Tơdah klei ruă bi êdah jing mtah amâodah hrah hlăm čhiăm, thâodah ti mrai ênơ̆ng amâodah mrai hdră, amâodah ti sa pŏk klĭt, amâodah ti mnơ̆ng ngă hŏng klĭt, anăn jing klei ruă djŏ phŭng, leh anăn arăng srăng bi êdah kơ khua ngă yang. 50. Khua ngă yang srăng ksiêm klei ruă anăn leh anăn krư̆ dŏ anăn kjuh hruê. 51. Ñu srăng ksiêm klei ruă anăn ti hruê tal kjuh. Tơdah klei ruă jing lar hlăm čhiăm ti mrai ênơ̆ng amâodah ti mrai hdră, ti sa pŏk klĭt, thâodah ya arăng yua klĭt anăn, klei ruă anăn jing klei ruă djŏ phŭng kjham, dŏ anăn jing čhŏ. 52. Brei ñu čuh čhiăm anăn thâodah klei ruă dôk ti mrai ênơ̆ng amâodah mrai hdră, mlâo biăp amâodah kbuă amâodah mnơ̆ng ngă hŏng klĭt, kyuanăn jing klei ruă djŏ phŭng kjham, brei arăng čuh mnơ̆ng anăn hlăm pui. 53. Tơdah khua ngă yang ksiêm leh, leh anăn klei ruă anăn amâo jing lar ôh ti čhiăm, ti mrai ênơ̆ng amâodah mrai hdră, amâodah ti mnơ̆ng ngă hŏng klĭt. 54. Snăn khua ngă yang srăng mtă brei arăng rao boh mnơ̆ng djŏ leh klei ruă, leh anăn ñu srăng lŏ krư̆ dŏ anăn êjai kjuh hruê. 55. Khua ngă yang srăng ksiêm dŏ djŏ klei ruă anăn leh arăng boh rao gơ̆. Tơdah anôk ruă ƀlak amâo bi mlih êa ôh, wăt tơdah klei ruă amâo jing lar ôh, dŏ anăn jing čhŏ. Brei ih čuh gơ̆ hlăm pui, thâodah anôk ƀlak phŭng ti rŏng amâodah tĭng anăp. 56. Ƀiădah tơdah khua ngă yang ksiêm leh, leh anăn klei ruă jing msĕ si êlâo leh arăng boh rao gơ̆, brei ñu hiêk anôk ƀlak mơ̆ng čhiăm, mơ̆ng klĭt, mơ̆ng mrai ênơ̆ng amâodah mơ̆ng mrai hdră. 57. Tơdah ñu lŏ bi êdah ti čhiăm, ti mrai ênơ̆ng amâodah ti mrai hdră, amâodah ti mnơ̆ng ngă hŏng klĭt, klei ruă anăn jing lar yơh. Brei ih čuh hlăm pui dŏ djŏ klei ruă. 58. Ƀiădah čhiăm, mrai ênơ̆ng amâodah mrai hdră, amâodah mnơ̆ng ngă hŏng klĭt, mơ̆ng dŏ anăn klei ruă kbiă đuĕ tơdah ih boh rao dŏ anăn leh. Brei arăng lŏ boh rao tal dua, leh anăn dŏ anăn srăng jing doh. 59. Anăn jing klei bhiăn kơ klei ruă djŏ phŭng ti čhiăm, mlâo biăp amâodah kbuă, thâodah ti mrai ênơ̆ng amâodah ti mrai hdră, amâodah mnơ̆ng ngă hŏng klĭt, čiăng ksiêm thâodah ñu jing doh amâodah čhŏ. Kdrêč 14. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Anei jing klei bhiăn kơ mnuih djŏ phŭng hlăm hruê klei bi doh ñu. Brei arăng atăt ñu kơ khua ngă yang. 3. Khua ngă yang srăng kbiă nao ti êngao wăl leh anăn srăng ksiêm tơdah klei ruă djŏ phŭng hlao leh hlăm pô djŏ phŭng. 4. Khua ngă yang srăng mtă kơ diñu mă ba dua drei čĭm hdĭp doh leh anăn kyâo sêdar, čhiăm hrah huč leh anăn hla hisôp kyua pô čiăng mâo klei bi doh. 5. Khua ngă yang srăng mtă kơ diñu bi mdjiê sa hlăm dua drei čĭm anăn hlăm gŏ lăn ti dlông êa đoh. 6. Ñu srăng mă čĭm ăt dôk hdĭp mbĭt hŏng kyâo sêdar, čhiăm hrah huč leh anăn hla hisôp, đrŭt digơ̆ wăt čĭm hdĭp hlăm êrah čĭm arăng bi mdjiê leh ti dlông êa đoh. 7. Khua ngă yang srăng hƀrah êrah kjuh bliư̆ ti dlông pô čiăng mâo klei bi doh mơ̆ng klei djŏ phŭng, leh anăn ñu srăng hưn kơ pô anăn jing doh, leh anăn srăng phưi čĭm ăt dôk hdĭp đuĕ hlăm hma. 8. Pô čiăng mâo klei bi doh srăng boh čhiăm ao ñu, leh anăn kuêh hĕ jih ƀŭk ñu mnei hlăm êa, snăn ñu srăng jing doh. Leh klei anăn ñu dưi lŏ mŭt hlăm wăl, ƀiădah srăng dôk ti êngao sang čhiăm ñu êjai kjuh hruê. 9. Ti hruê tal kjuh ñu srăng kuêh jih ƀŭk ti boh kŏ ñu, ñu srăng kuêh jih mlâo kang leh anăn mlâo pŭk ală ñu, jih jang mlâo asei mlei ñu. Ñu srăng boh čhiăm ao ñu leh anăn mnei hlăm êa, snăn ñu srăng jing doh. 10. Ti hruê tal sa păn ñu srăng mă dua drei êđai biăp knô amâo mâo anôk jhat ôh, leh anăn sa drei biăp ana mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ tlâo kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa prăi, leh anăn sa hnơ̆ng êa boh ôliwơ. 11. Khua ngă yang pô bi doh ñu srăng atăt ba mnuih čiăng mâo klei bi doh, leh anăn mnơ̆ng anei ti anăp Yêhôwa ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 12. Leh anăn khua ngă yang srăng mă sa drei hlăm dua drei êđai biăp knô, leh anăn myơr gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn mbĭt hŏng hnơ̆ng êa boh ôliwơ anăn, leh anăn hdai digơ̆ jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa. 13. Ñu srăng koh êđai biăp hlăm anôk arăng koh mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn mnơ̆ng myơr čuh anôk doh jăk, kyuadah mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn msĕ si mnơ̆ng myơr kơ klei soh pioh kơ khua ngă yang, mnơ̆ng anăn jing doh jăk hĭn. 14. Khua ngă yang srăng mă đa đa êrah mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, leh anăn khua ngă yang srăng dưm êrah anăn ti êbâo knga hnuă pô čiăng mâo klei bi doh, leh anăn ti kđiêng ana kngan hnuă ñu, leh anăn ti kđiêng ana jơ̆ng hnuă ñu. 15. Khua ngă yang srăng mă đa đa hnơ̆ng êa boh ôliwơ leh anăn hlĭng hlăm plă kngan điâo diñu. 16. Leh anăn đrŭt kđiêng kngan hnuă ñu hlăm êa boh ôliwơ dôk hlăm kngan điâo ñu, leh anăn hƀrah êa boh ôliwơ hŏng kđiêng ñu kjuh bliư̆ ti anăp Yêhôwa. 17. Khua ngă yang srăng dưm đa đa êa boh ôliwơ ăt dôk hlăm kngan ñu ti êbâo knga hnuă pô čiăng mâo klei bi doh, ti kđiêng ana kngan hnuă ñu, leh anăn kđiêng ana jơ̆ng hnuă ñu ti dlông êrah mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 18. Khua ngă yang srăng dưm êa boh ôliwơ ăt dôk hlăm kngan ñu ti boh kŏ pô čiăng mâo klei bi doh, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu ti anăp Yêhôwa. 19. Khua ngă yang srăng myơr mnơ̆ng myơr kyua klei soh, čiăng ngă klei bi doh klei soh pô čiăng mâo klei bi doh mơ̆ng klei čhŏ ñu. Leh klei anăn ñu srăng koh mnơ̆ng myơr čuh. 20. Khua ngă yang srăng myơr ti dlông knưl mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Snăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu, leh anăn ñu srăng jing doh. 21. Ƀiădah tơdah ñu jing ƀun ƀin, leh anăn amâo dưi mâo snăn ôh, brei ñu mă sa drei êđai biăp knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn pioh hdai, čiăng ngă klei bi doh klei soh ñu, leh anăn sa kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk leh hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn sa hnơ̆ng êa boh ôliwơ. 22. Msĕ mơh dua drei mgăm amâodah dua drei êđai ktrâo, tui si ñu dưi mâo, sa drei pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, sa drei mkăn pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh. 23. Ti hruê tal sa păn ñu srăng djă ba digơ̆ kơ khua ngă yang pioh kơ klei bi doh ñu ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn ti anăp Yêhôwa. 24. Khua ngă yang srăng mă êđai biăp mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn leh anăn hnơ̆ng êa boh ôliwơ, leh anăn khua ngă yang srăng hdai digơ̆ jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa. 25. Ñu srăng koh êđai biăp mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, leh anăn khua ngă yang srăng mă đa đa êrah mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, leh anăn dưm êrah ti êbâo knga hnuă pô čiăng mâo klei bi doh, ti kđiêng ana kngan hnuă ñu, leh anăn ti kđiêng ana jơ̆ng hnuă ñu. 26. Khua ngă yang srăng tuh đa đa êa boh ôliwơ hlăm plă kngan điâo ñu pô. 27. Leh anăn srăng hƀrah hŏng kđiêng kngan hnuă ñu êa boh ôliwơ dôk hlăm kngan điâo ñu kjuh bliư̆ ti anăp Yêhôwa. 28. Khua ngă yang srăng dưm đa đa êa boh ôliwơ hlăm kngan ñu ti êbâo knga hnuă pô čiăng mâo klei bi doh, ti kđiêng ana kngan hnuă ñu leh anăn ti kđiêng ana jơ̆ng hnuă ñu, ti anôk arăng dưm leh êrah mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 29. Khua ngă yang srăng dưm êa boh ôliwơ ăt dôk hlăm kngan ñu ti boh kŏ pô čiăng mâo klei bi doh, čiăng ngă klei bi doh klei soh gơ̆ ti anăp Yêhôwa. 30. Leh anăn ñu srăng myơr mgăm amâodah êđai ktrâo tui si ñu dưi mâo. 31. Sa drei kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei mkăn kơ mnơ̆ng myơr čuh, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ. Leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ti anăp Yêhôwa kơ pô čiăng mâo klei bi doh. 32. Anăn jing klei bhiăn kơ pô mâo klei ruă djŏ phŭng, pô amâo dưi mâo mnơ̆ng myơr kơ klei bi doh ñu. 33. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Arôn: 34. Tơdah diih mŭt hlăm čar Kanaan, čar kâo brei diih dưm, leh anăn kâo dưm klei ruă djŏ phŭng hlăm sa boh sang ti čar diih dưn. 35. Pô sang anăn srăng nao hưn kơ khua ngă yang tui si kâo mĭn mâo sa mta klei ruă hlăm sang kâo. 36. Khua ngă yang srăng mtă brei diñu pŭ ba ti tač jih mnơ̆ng hlăm sang êlâo kơ khua ngă yang nao ksiêm klei ruă anăn, huĭdah arăng hưn jih jang mnơ̆ng hlăm sang jing čhŏ. Leh klei anăn khua ngă yang srăng mŭt dlăng sang anăn. 37. Ñu srăng ksiêm klei ruă anăn, leh anăn tơdah klei ruă dôk hlăm mtih sang anăn mâo lu anôk ƀlak mtah amâodah hrah, leh anăn tơdah klei ruă anăn jing êlam hĭn kơ ƀô̆ mtih. 38. Khua ngă yang srăng kbiă mơ̆ng sang truh ti ƀăng bhă sang leh anăn kđăl sang anăn êjai kjuh hruê. 39. Khua ngă yang srăng lŏ nao dlăng ti hruê tal kjuh, tơdah klei ruă anăn jing lar hlăm mtih sang. 40. Snăn khua ngă yang srăng mtă kơ arăng mă hĕ boh tâo djŏ klei ruă leh anăn hwiê hĕ boh tâo anăn hlăm anôk čhŏ ti êngao ƀuôn. 41. Ñu srăng brei arăng kuêh tar ƀar ti lam sang, leh anăn arăng srăng hwiê ti êngao ƀuôn hlăm anôk čhŏ djah arăng kuêh anăn. 42. Leh anăn arăng srăng mă boh tâo mkăn dưm ti anôk boh tâo êlâo anăn, leh anăn srăng mă čŭr čuah mkăn lŏ klia sang anăn. 43. Tơdah klei ruă anăn lŏ čăt hlăm sang anăn leh arăng mă boh tâo kuêh leh anăn lŏ klia sang. 44. Khua ngă yang srăng nao dlăng, tơdah klei ruă jing lar hlăm sang anăn, anăn jing phŭng kjham hlăm sang, sang anăn jing čhŏ. 45. Brei arăng ruh hĕ sang anăn, boh tâo kyâo leh anăn jih čŭr čuah sang anăn, leh anăn srăng ba mnơ̆ng anăn kơ êngao ƀuôn ti anôk čhŏ. 46. Hlei pô mŭt hlăm sang anăn kđăl leh, pô anăn srăng jing čhŏ tơl tlam. 47. Hlei pô đih hlăm sang anăn srăng boh čhiăm ao ñu, leh anăn hlei pô huă ƀơ̆ng hlăm sang anăn srăng boh čhiăm ao ñu. 48. Ƀiădah tơdah khua ngă yang hriê ksiêm, leh anăn klei ruă amâo jing lar ôh hlăm sang, leh arăng klia sang anăn hŏng čŭr čuah, khua ngă yang srăng hưn sang anăn jing doh, kyuadah klei ruă hlao leh. 49. Leh anăn kơ klei bi doh sang anăn, ñu srăng mă dua drei čĭm điêt mbĭt hŏng kyâo sêdar, čhiăm hrah huč, leh anăn hla hisôp. 50. Ñu srăng bi mdjiê sa drei čĭm anăn hlăm gŏ lăn ti dlông êa đoh. 51. Leh anăn srăng mă kyâo sêdar, hla hisôp leh anăn čhiăm hrah huč mbĭt hŏng čĭm hdĭp, trut mnơ̆ng anăn hlăm êrah čĭm arăng bi mdjiê leh anăn hlăm êa đoh, leh anăn hƀrah kơ sang anăn kjuh bliư̆. 52. Snăn ñu srăng bi doh sang anăn hŏng êrah čĭm, hŏng êa đoh, hŏng čĭm hdĭp, hŏng kyâo sêdar, hla hisôp leh anăn čhiăm hrah huč. 53. Leh anăn ñu srăng phưi čĭm hdĭp brei kbiă mơ̆ng ƀuôn nao kơ hma. Snăn ñu srăng ngă klei bi doh kơ sang anăn, leh anăn gơ̆ srăng jing doh. 54. Anăn jing klei bhiăn kơ jih klei ruă djŏ phŭng, kơ klei ktăl. 55. Kơ klei ruă djŏ phŭng hlăm čhiăm amâodah hlăm sang. 56. Kơ anôk bŏk amâodah anôk ƀlĕ amâodah anôk ƀlak. 57. Čiăng bi êdah tơdah gơ̆ jing čhŏ leh anăn tơdah gơ̆ jing doh. Anăn jing klei bhiăn kơ klei ruă djŏ phŭng. Kdrêč 15. Klei ƀlĕ čhŏ mrŏ mơ̆ng asei mlei. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis leh anăn Arôn. 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Tơdah sa čô êkei mâo klei ƀlĕ mơ̆ng asei mlei, klei ƀlĕ anăn jing čhŏ. 3. Anei jing klei bhiăn kơ klei čhŏ ñu kyua klei ƀlĕ. Thâodah asei mlei ƀlĕ nanao, amâodah asei mlei ñu kơ̆ng klei ƀlĕ, klei anăn jing čhŏ hlăm ñu. 4. Jih jang jhưng pĭt pô mâo klei bi ƀlĕ đih srăng jing čhŏ, leh anăn jih jang mnơ̆ng ñu sun dôk srăng jing čhŏ. Êma. Hlei pô ruêh jhưng pĭt ñu srăng boh hĕ čhiăm ao, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. Năm. Hlei pô dôk gŭ ti mnơ̆ng pô mâo klei bi ƀlĕ sun dôk leh srăng boh čhiăm ao, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. Kjuh. Hlei pô ruêh asei mlei pô mâo klei bi ƀlĕ srăng boh hĕ čhiăm ao ñu, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. Sa păn. Tơdah pô mâo klei bi ƀlĕ kčuh êa bah ti sa čô doh, pô anăn srăng boh hĕ čhiăm ao ñu, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. Dua păn. Ưn pô mâo klei bi ƀlĕ đĭ sun dôk srăng jing čhŏ. 10. Hlei pô ruêh sa mnơ̆ng ti gŭ ñu, pô anăn srăng jing čhŏ tơl tlam. Leh anăn hlei pô djă mnơ̆ng anăn srăng boh hĕ čhiăm ao gơ̆, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 11. Tơdah pô mâo klei bi ƀlĕ ruêh arăng leh anăn amâo rao ôh kngan hlăm êa, pô anăn srăng boh čhiăm ao, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 12. Gŏ lăn pô mâo klei bi ƀlĕ ruêh arăng srăng bi mčah hĕ, leh anăn grăp boh gŏ hŏng kyâo arăng srăng rao hlăm êa. 13. Tơdah pô mâo klei bi ƀlĕ jing doh leh mơ̆ng klei bi ƀlĕ, ñu srăng yap kjuh hruê kơ klei bi doh ñu, boh čhiăm ao, mnei hlăm êa đoh, leh anăn srăng jing doh. 14. Ti hruê tal sa păn ñu srăng mă dua drei mgăm amâodah dua drei êđai ktrâo, leh anăn nao ti anăp Yêhôwa ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn brei digơ̆ kơ khua ngă yang. 15. Khua ngă yang srăng myơr digơ̆, sa drei jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, sa drei mkăn jing mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu ti anăp Yêhôwa kyua klei bi ƀlĕ. 16. Tơdah sa čô êkei mâo klei bi ƀlĕ êa tăk, brei ñu mnei jih asei mlei ñu hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 17. Jih jang čhiăm ao leh anăn jih jang klĭt djŏ êa ktăk arăng srăng boh rao hĕ hŏng êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 18. Tơdah sa čô êkei đih hŏng sa čô mniê leh anăn ƀlĕ êa ktăk, jing dua srăng mnei diñu pô hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 19. Tơdah sa čô mniê mâo klei ƀlĕ êrah jing klei khăng ƀlĕ mơ̆ng asei mlei ñu, ñu srăng dôk hlăm klei čhŏ ñu êjai kjuh hruê, leh anăn hlei pô ruêh ñu srăng jing čhŏ tơl tlam. 20. Jih jang mnơ̆ng ñu đih êjai ñu čhŏ srăng jing čhŏ, leh anăn jih jang mnơ̆ng ñu sun dôk srăng jing čhŏ. 21. Hlei pô ruêh jhưng pĭt ñu srăng boh hĕ čhiăm ao leh anăn mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 22. Hlei pô ruêh sa mnơ̆ng ñu sun dôk srăng boh hĕ čhiăm ao, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 23. Thâodah jing jhưng pĭt amâodah sa mnơ̆ng ñu sun dôk, tơdah arăng ruêh gơ̆ srăng jing čhŏ tơl tlam. 24. Tơdah sa čô êkei đih hŏng gơ̆, klei gơ̆ jing čhŏ djŏ kơ ñu, ñu srăng jing čhŏ êjai kjuh hruê, leh anăn jih jang jhưng pĭt ñu đih srăng jing čhŏ. 25. Tơdah sa čô mniê mâo klei ƀlĕ êrah êjai lu hruê, amâo djŏ yan gơ̆ khăng mâo, amâodah gơ̆ mâo klei ƀlĕ êgao yan gơ̆ jing čhŏ, gơ̆ srăng jing čhŏ jih hruê gơ̆ mâo klei ƀlĕ anăn, msĕ si hlăm hruê êjai gơ̆ khăng jing čhŏ, gơ̆ srăng jing čhŏ. 26. Jih jang jhưng pĭt gơ̆ đih êjai jih hruê klei ƀlĕ anăn srăng jing kơ gơ̆ msĕ si jhưng pĭt kơ klei gơ̆ khăng jing čhŏ. Leh anăn jih jang mnơ̆ng gơ̆ sun dôk srăng jing čhŏ msĕ si êjai gơ̆ khăng jing čhŏ. 27. Hlei pô ruêh mnơ̆ng anăn srăng jing čhŏ, srăng boh čhiăm ao ñu, mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam. 28. Ƀiădah tơdah gơ̆ doh leh kơ klei ƀlĕ anăn, gơ̆ srăng yap kjuh hruê, leh klei anăn gơ̆ srăng jing doh. 29. Ti hruê tal sa păn gơ̆ srăng mă dua drei mgăm amâodah dua drei êđai ktrâo, leh anăn djă ba digơ̆ kơ khua ngă yang ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 30. Khua ngă yang srăng myơr sa drei jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei mkăn jing mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh kơ ñu ti anăp Yêhôwa kyua klei ƀlĕ čhŏ anăn. 31. Snăn brei diih bi ktlah phung ƀuôn sang Israel mơ̆ng klei čhŏ diñu, huĭdah diñu djiê hlăm klei čhŏ diñu hŏng klei bi čhŏ sang čhiăm kâo dôk ti krah diñu. 32. Anăn jing klei bhiăn kơ pô mâo klei mƀlĕ leh anăn kơ pô mâo klei mƀlĕ êa ktrăk jing čhŏ hŏng klei mƀlĕ anăn. 33. Msĕ mơh mniê mâo klei ruă hŏng klei ñu khăng jing čhŏ si tô hmô kơ grăp êkei amâodah mniê mâo klei mƀlĕ leh anăn kơ êkei đih hŏng mniê čhŏ. Kdrêč 16. Hruê bi doh klei soh. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ Môis leh djiê dua čô anak êkei Arôn, tơdah digơ̆ nao giăm ti anăp Yêhôwa leh anăn djiê. 2. Yêhôwa lač kơ Môis: Lač bĕ kơ Arôn ayŏng ih, đăm brei ñu mŭt nanao ôh hlăm anôk doh jăk tĭng lam čhiăm păng ti anăp anôk pap brei ti dlông hip klei bi mguôp, huĭdah ñu djiê, kyuadah kâo srăng bi êdah hlăm knam ti anôk pap brei. 3. Ƀiădah snei Arôn srăng mŭt hlăm anôk doh jăk, đoh ba sa drei êđai êmô knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh leh anăn sa drei biăp knô jing mnơ̆ng myơr čuh. 4. Brei ñu hơô ao kbuă doh jăk leh anăn čŭt čhum kbuă, hyuă kdrăng kơiêng kbuă leh anăn đua êmu kbuă, anăn jing čhiăm ao doh jăk. Brei ñu mnei leh anăn čŭt hơô dŏ anăn. 5. Brei ñu mă mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn dua drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn sa drei biăp knô jing mnơ̆ng myơr čuh. 6. Arôn srăng myơr êmô knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh ñu pô, leh anăn srăng ngă klei bi doh klei soh kơ ñu pô leh anăn kơ sang ñu. 7. Leh anăn ñu srăng mă dua drei bê knô leh anăn dưm digơ̆ ti anăp Yêhôwa ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. 8. Arôn srăng bi mđăo kơ dua drei bê knô, sa pioh kơ Yêhôwa leh anăn sa mkăn pioh kơ bruă mă mđuĕ bi kbưi. 9. Arôn srăng myơr bê knô djŏ kơ Yêhôwa, leh anăn myơr gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 10. Ƀiădah bê knô djŏ kơ bruă mă mđuĕ bi kbưi, ñu srăng myơr hdĭp ti anăp Yêhôwa čiăng ngă klei bi doh klei soh, čiăng kơ arăng dưi mơĭt gơ̆ đuĕ nao kơ kdrăn tač kơ bruă mă mđuĕ bi kbưi. 11. Arôn srăng myơr êmô knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh ñu pô, leh anăn ñu srăng ngă klei bi doh klei soh kơ ñu pô leh anăn kơ sang ñu. Ñu srăng koh êmô knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh ñu pô. 12. Ñu srăng mă sa boh kpur pui bŏ hŏng hdăng ngur mă mơ̆ng knưl ti anăp Yêhôwa, leh anăn dua kpăt mnơ̆ng ƀâo mngưi ƀhĭ leh. Ñu srăng djă ba mnơ̆ng anăn kơ lam čhiăm păng. 13. Leh anăn dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi ti dlông pui ti anăp Yêhôwa, čiăng kơ asăp mnơ̆ng ƀâo mngưi dưi guôm anôk pap brei ti dlông mdhă klei hưn, huĭdah ñu djiê. 14. Ñu srăng mă đa đa êrah êmô knô leh anăn hƀrah gơ̆ hŏng kđiêng ñu ti dlông anôk pap brei phă anăp, leh anăn ti anăp anôk pap brei ñu srăng hƀrah êrah anăn hŏng kđiêng ñu kjuh bliư̆. 15. Leh anăn ñu srăng koh bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh kyua phung ƀuôn sang, leh anăn ba êrah gơ̆ kơ lam čhiăm păng, ngă hŏng êrah anăn msĕ si ñu ngă leh hŏng êrah êmô knô, hƀrah gơ̆ ti dlông anôk pap brei leh anăn ti anăp anôk pap brei. 16. Snăn ñu srăng ngă klei bi doh klei soh kơ adŭ doh jăk, kyuadah klei čhŏ phung ƀuôn sang Israel, leh anăn kyua klei diñu gao klei bhiăn, jih jang klei soh diñu. Leh anăn snăn ñu srăng ngă msĕ mơh kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn dôk mbĭt hŏng diñu ti krah klei čhŏ diñu. 17. Đăm brei mâo sa čô ôh hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn tơdah ñu mŭt čiăng ngă klei bi doh klei soh hlăm adŭ doh jăk, tơl ñu kbiă leh ñu ngă klei bi doh klei soh kơ ñu pô leh anăn kơ sang ñu, leh anăn kơ jih jang phung Israel bi kƀĭn. 18. Leh anăn ñu srăng nao kơ knưl ti anăp Yêhôwa, leh anăn ngă klei bi doh klei soh kơ knưl, leh anăn ñu srăng mă đa đa êrah êmô knô leh anăn êrah bê knô, leh anăn dưm êrah anăn ti knưl jŭm dar. 19. Ñu srăng hƀrah đa đa êrah ti dlông knưl hŏng kđiêng ñu kjuh bliư̆, leh anăn bi doh, leh anăn pioh brei gơ̆ mơ̆ng klei čhŏ phung ƀuôn sang Israel. 20. Tơdah ñu bi ruê̆ leh ngă klei bi doh klei soh kơ adŭ doh jăk, kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn kơ knưl ñu srăng myơr bê knô hdĭp. 21. Arôn srăng bă jih dua ƀĕ kngan ñu ti dlông boh kŏ bê knô hdĭp, leh anăn hưn ti dlông gơ̆ jih jang klei wê phung ƀuôn sang Israel, leh anăn jih jang klei diñu gao klei bhiăn, jih jang klei soh diñu. Snăn ñu srăng dưm jih jang klei soh anăn ti boh kŏ bê knô, leh anăn yua sa čô mnuih jao leh kơ bruă anăn suôt bê knô kơ kdrăn tač. 22. Bê knô anăn srăng klam ba jih jang klei wê diñu ti anôk amâo mâo mnuih dôk ôh, leh anăn ñu srăng phưi gơ̆ hlăm kdrăn tač. 23. Leh anăn Arôn srăng mŭt hlăm sang čhiăm klei bi kƀĭn leh anăn toh hĕ čhiăm ao kbuă ñu hơô leh êjai mŭt hlăm adŭ doh jăk, leh anăn ñu srăng lui čhiăm ao tinăn. 24. Ñu srăng mnei hlăm sa bĭt anôk doh jăk, leh anăn čŭt hơô čhiăm ao ñu pô kbiă, leh anăn myơr mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn mnơ̆ng myơr čuh kyua phung ƀuôn sang, leh anăn ngă klei bi doh klei soh kơ ñu pô leh anăn kơ phung ƀuôn sang. 25. Ñu srăng čuh ti dlông knưl prăi mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 26. Pô phưi bê knô kơ bruă mă mđuĕ bi kbưi srăng boh hĕ čhiăm ao ñu leh anăn mnei. Leh klei anăn ñu dưi wĭt kơ wăl. 27. Arăng srăng djă ba ti êngao wăl êmô knô mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn bê knô mnơ̆ng myơr kyua klei soh, kyua êrah digơ̆ arăng ba leh hlăm adŭ doh jăk, čiăng ngă klei bi doh klei soh, leh anăn arăng srăng čuh ti pui klĭt kđen leh anăn eh digơ̆. 28. Pô čuh digơ̆ srăng boh hĕ čhiăm ao ñu leh anăn mnei, leh klei anăn ñu dưi wĭt kơ wăl. 29. Anăn srăng jing sa klei bhiăn kơ diih nanao hlŏng lar. Ti mlan kjuh, hruê 10 hlăm mlan, brei diih bi knap diih pô, amâo ngă sa mta bruă ôh, thâodah mnuih ƀuôn sang pô amâodah tue dôk jưh ti krah diih. 30. Kyuadah ti hruê anăn arăng srăng ngă klei bi doh klei soh kơ diih, čiăng bi doh diih ti anăp Yêhôwa, diih srăng jing doh mơ̆ng jih jang klei soh diih. 31. Hruê anăn jing kơ diih hruê sabat, hruê mdei mâo klei mpŭ, leh anăn diih srăng bi knap diih pô. Anăn jing klei bhiăn hlŏng lar. 32. Khua ngă yang arăng trôč leh êa ƀâo mngưi, arăng pioh brei leh jing khua ngă yang čuê ama ñu srăng ngă klei bi doh klei soh hơô čhiăm ao kbuă doh jăk. 33. Ñu srăng ngă klei bi doh klei soh kơ adŭ doh jăk, leh anăn ñu srăng ngă klei bi doh klei soh kơ sang čhiăm klei bi kƀĭn leh anăn kơ knưl, leh anăn ñu srăng ngă klei bi doh klei soh kơ phung khua ngă yang leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang bi kƀĭn. 34. Anăn srăng jing sa klei bhiăn hlŏng lar kơ diih, čiăng kơ arăng dưi ngă klei bi doh klei soh kơ phung ƀuôn sang Israel sa bliư̆ grăp thŭn kyua jih jang klei soh diñu. Môis ngă tui si Yêhôwa mtă leh kơ ñu. Kdrêč 17. Mâo knŏng sa anôk ngă yang. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Lač bĕ kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel. Anei jing klei Yêhôwa mtă leh. 3. Tơdah sa čô mơ̆ng sang Israel koh sa drei êmô, sa drei êđai biăp, amâodah sa drei bê hlăm wăl, amâodah ti êngao wăl. 4. Leh anăn amâo djă ba ôh gơ̆ ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, čiăng myơr gơ̆ jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa ti anăp sang čhiăm Yêhôwa, arăng srăng yap klei soh tuh êrah ti êkei anăn. Ñu tuh êrah leh, brei arăng bi luč ñu mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. 5. Klei anăn čiăng kơ phung ƀuôn sang Israel srăng djă ba mnơ̆ng diñu ngă yang koh leh hlăm hma, čiăng kơ diñu djă ba digơ̆ kơ Yêhôwa, kơ khua ngă yang ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn koh digơ̆ jing mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang kơ Yêhôwa. 6. Khua ngă yang srăng hƀrah êrah ti dlông knưl Yêhôwa ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, leh anăn čuh prăi jing mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 7. Snăn diñu amâo srăng lŏ koh ôh mnơ̆ng diñu ngă yang kơ phung yang soh, phung anăn diñu tui tiŏ ngă klei knhông. Anăn srăng jing klei bhiăn hlŏng lar kơ diñu hlăm jih jang ênuk. 8. Leh anăn brei ih lač kơ diñu, tơdah sa čô êkei mơ̆ng sang Israel amâodah mơ̆ng phung tue dôk jưh bhiâo ti krah diñu, pô myơr mnơ̆ng myơr čuh amâodah mnơ̆ng ngă yang. 9. Leh anăn amâo djă ba gơ̆ ôh ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn čiăng ngă yang kơ Yêhôwa, êkei anăn brei arăng bi luč mơ̆ng ƀuôn sang ñu. Klei ghă ƀơ̆ng êrah. 10. Tơdah sa čô êkei mơ̆ng sang Israel amâodah mơ̆ng phung tue dôk jưh bhiâo ti krah diñu ƀơ̆ng êrah, kâo pô yơh srăng bi kdơ̆ng hŏng pô ƀơ̆ng êrah anăn, leh anăn kâo srăng bi luč ñu mơ̆ng krah phung ƀuôn sang ñu. 11. Kyuadah klei hdĭp kđeh dôk hlăm êrah, leh anăn kâo brei leh dŏ anăn kơ diih ti dlông knưl čiăng ngă klei bi doh klei soh kơ mngăt diih, kyuadah êrah jing mnơ̆ng bi doh klei soh, kyua êrah jing klei hdĭp. 12. Kyuanăn kâo lač leh kơ phung ƀuôn sang Israel, amâo mâo sa čô hlăm phung diih dưi ƀơ̆ng êrah ôh, kăn rei sa čô tue dôk jưh bhiâo ti krah diih dưi ƀơ̆ng êrah. 13. Msĕ mơh, tơdah sa čô hlăm phung ƀuôn sang Israel amâodah sa čô tue dôk jưh bhiâo ti krah diñu mă hŏng klei hiu mnah sa drei hlô amâodah sa drei čĭm arăng dưi ƀơ̆ng, brei ñu tuh hĕ êrah gơ̆ leh anăn guôm hĕ êrah anăn hŏng ƀruih lăn. 14. Kyuadah klei hdĭp jih jang mnơ̆ng jing êrah gơ̆ pô, kyuanăn kâo lač leh kơ phung ƀuôn sang Israel, đăm diih ƀơ̆ng êrah sa mta mnơ̆ng ôh, kyuadah klei hdĭp jih jang mnơ̆ng jing êrah gơ̆ pô. Hlei pô ƀơ̆ng êrah anăn, brei arăng bi luč hĕ ñu. 15. Grăp čô hlei pô ƀơ̆ng mnơ̆ng djiê hjăn gơ̆ pô amâodah hlô mnơ̆ng hiêk, thâodah jing sa čô ƀuôn sang pô amâodah sa čô tue dôk jưh bhiâo, srăng boh hĕ čhiăm ao ñu mnei hlăm êa, leh anăn jing čhŏ tơl tlam, leh anăn ñu srăng jing doh. 16. Ƀiădah tơdah ñu amâo boh ôh čhiăm ao ñu amâodah amâo mnei ôh, ñu srăng klam klei wê ñu. Kdrêč 18. Klei ghă klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă amâo djŏ. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis. 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 3. Đăm diih ngă ôh msĕ si diñu ngă hlăm čar Êjip, čar diih dôk leh, leh anăn đăm diih ngă msĕ si diñu ngă hlăm čar Kanaan, kơ čar anăn kâo atăt diih. Đăm diih êbat tui hlue klei bhiăn diñu ôh. 4. Brei diih ngă tui hlue klei kâo mtă leh anăn djă pioh klei bhiăn kâo, leh anăn êbat tui hlue klei anăn. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 5. Kyuanăn brei diih djă pioh klei bhiăn kâo leh anăn klei kâo mtă, êjai ngă snăn mnuih srăng dôk hdĭp. Kâo gơ̆ Yêhôwa. 6. Đăm brei sa čô hlăm phung diih nao giăm ôh kơ sa čô jing găp djuê ñu, čiăng lưk dlăng klei lưng mhlŭn gơ̆. Kâo jing Yêhôwa. 7. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn ama ih ôh, kăn klei lưng mhlŭn amĭ ih, gơ̆ jing amĭ ih. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn gơ̆ ôh. 8. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn mô̆ ama ih ôh, klei anăn jing klei lưng mhlŭn ama ih. 9. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn amai adei ih ôh, anak mniê ama ih amâodah anak mniê amĭ ih, thâodah arăng kkiêng leh hlăm sang amâodah ti anôk mkăn. 10. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn anak mniê kơ anak êkei ih amâodah anak mniê kơ anak mniê ih, kyuadah klei lưng mhlŭn digơ̆ jing klei lưng mhlŭn ih pô. 11. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn anak mniê kơ mô̆ ama ih kkiêng mơ̆ng ama ih, kyuadah gơ̆ jing amai adei ih. 12. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn amai adei ih ôh, gơ̆ jing găp djuê giăm kơ ama ih. 13. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn amai adei amĭ ih ôh, kyuadah gơ̆ jing găp djuê giăm kơ amĭ ih. 14. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn ayŏng adei ama ih ôh, si tô hmô đăm nao kơ mô̆ ñu ôh, gơ̆ jing amĭ neh ih. 15. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn mtâo mniê ih ôh, gơ̆ jing mô̆ kơ anak êkei ih. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn gơ̆ ôh. 16. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn mô̆ ayŏng adei ih ôh, gơ̆ jing klei lưng mhlŭn ayŏng adei ih. 17. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn sa čô mniê wăt anak mniê gơ̆ ôh, đăm mă ôh anak mniê kơ anak êkei gơ̆ amâodah anak mniê kơ anak mniê gơ̆, čiăng lưk dlăng klei lưng mhlŭn digơ̆, digơ̆ jing găp djuê ñu giăm, klei anăn jing ƀai. 18. Đăm mă amai adei mô̆ ih čiăng mčhur klei mmiă lưk dlăng klei lưng mhlŭn gơ̆ êjai mô̆ ih dôk hdĭp. 19. Đăm nao giăm sa čô mniê čiăng lưk dlăng klei lưng mhlŭn gơ̆ êjai gơ̆ jing čhŏ jhat m'iêng. 20. Đăm đih hŏng mô̆ riêng gah ih ôh, leh anăn bi čhŏ ih pô hŏng gơ̆. 21. Đăm brei ôh sa čô hlăm phung anak ih čiăng jao gơ̆ brei pui ƀơ̆ng kơ yang Môlŏk, kyuanăn ih bi čhŏ anăn Aê Diê ih. Kâo jing Yêhôwa. 22. Đăm đih ôh hŏng sa čô êkei msĕ hŏng sa čô mniê. Klei anăn jing klei Yêhôwa bi êmut kheh. 23. Đăm đih ôh hŏng sa drei hlô čiăng bi čhŏ ih pô hŏng gơ̆, kăn brei sa čô mniê jao ñu pô kơ sa drei hlô čiăng đih hŏng gơ̆ rei. Klei anăn jing klei gao klei bhiăn. 24. Đăm bi čhŏ diih pô hŏng sa mnơ̆ng anăn ôh, kyuadah hŏng jih jang mnơ̆ng anăn phung găp djuê kâo suôt ti anăp diih bi čhŏ leh diih pô. 25. Leh anăn čar jing čhŏ leh, kyuanăn kâo bi kmhal leh klei wê diñu, leh anăn čar ô̆ leh phung ƀuôn sang ñu. 26. Ƀiădah brei diih djă pioh klei bhiăn kâo leh anăn klei kâo mtă, leh anăn amâo ngă ôh sa mta klei kâo bi êmut kheh anăn, thâodah mnuih ƀuôn sang amâodah tue dôk jưh bhiâo ti krah diih. 27. Kyuadah jih jang klei kâo bi êmut kheh anăn phung mnuih čar anăn ngă leh, phung adôk êlâo kơ diih, kyuanăn čar anăn jing čhŏ leh. 28. Huĭdah čar srăng ô̆ diih tơdah diih bi čhŏ ñu, msĕ si ñu ô̆ leh găp djuê dôk leh êlâo kơ diih. 29. Kyuadah hlei pô srăng ngă sa mta hlăm klei kâo bi êmut kheh anăn, arăng srăng bi rai hĕ diñu mơ̆ng phung ƀuôn sang diñu. 30. Snăn djă pioh bĕ klei kâo mtă amâo ngă ôh sa hlăm klei bhiăn kâo bi êmut kheh anăn arăng ngă leh êlâo kơ diih, leh anăn amâo bi čhŏ diih pô hŏng klei anăn ôh. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. Kdrêč 19. Klei bhiăn kơ klei doh jăk leh anăn klei kpă. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 2. Lač bĕ kơ jih phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn, brei diih jing doh jăk, kyuadah kâo Yêhôwa Aê Diê diih jing doh jăk. 3. Brei grăp čô diih mpŭ kơ amĭ ama ñu, leh anăn brei diih hdơr pioh hruê sabat kâo. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 4. Đăm wir phă rup yang amâodah tuh tia kơ diih pô rup yang ôh. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 5. Tơdah diih ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang kơ Yêhôwa, brei diih myơr gơ̆ čiăng kơ kâo dưi tŭ diih. 6. Brei diih ƀơ̆ng gơ̆ hruê diih myơr gơ̆, amâodah ti hruê mgi, leh anăn ya mnơ̆ng ăt dôk tơl hruê tal tlâo brei arăng čuh hlăm pui. 7. Tơdah arăng ƀơ̆ng gơ̆ ti hruê tal tlâo, gơ̆ jing mnơ̆ng kâo bi êmut kheh, kâo amâo srăng tŭ gơ̆ ôh. 8. Grăp čô ƀơ̆ng gơ̆ srăng klam klei wê ñu pô, kyuadah ñu bi čhŏ sa mnơ̆ng doh jăk Yêhôwa. Mnuih anăn arăng srăng bi luč hĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. 9. Tơdah diih puôt wiă mnơ̆ng hlăm čar diih, đăm ih puôt wiă tơl truh ti roh ôh, kăn duñ rei mnơ̆ng adôk leh ih puôt wiă. 10. Leh anăn đăm lŏ pĕ ôh boh kriăk ƀâo ih tal dua, kăn duñ rei boh kriăk ƀâo luh leh. Brei ih lui dŏ anăn kơ phung ƀun ƀin leh anăn kơ phung dôk jưh bhiâo. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 11. Đăm tlĕ ôh, kăn ngă hŏng klei mplư, kăn luar kơ pô mkăn rei. 12. Leh anăn đăm kat asei luar hŏng anăn kâo ôh, kyuadah ih bi čhŏ anăn Aê Diê ih. Kâo jing Yêhôwa. 13. Đăm ktư̆ juă pô riêng gah ih amâodah tlĕ dŏ ñu ôh. Đăm djă pioh mbĭt hŏng ih jih mlam tơl aguah ôh ênoh mưn kơ dĭng buăl mă bruă kơ ih. 14. Đăm tăm pah ôh kơ sa čô kngăl amâodah dưm mnơ̆ng bi têč hnêč ti anăp mnuih bum ală, ƀiădah brei ih huĭ kơ Aê Diê ih. Kâo jing Yêhôwa. Êlan 15. Đăm ngă sa mta klei amâo kpă ôh êjai klei diih phat kđi. Đăm dôk tĭng kơ pô ƀun amâodah kơ pô prŏng ôh, ƀiădah brei ih phat kđi pô riêng gah ih hŏng klei kpă. 16. Đăm hiu blŭ klei mčeh ti krah phung ƀuôn sang ih ôh, leh anăn đăm dôk bi kdơ̆ng hŏng klei hdĭp pô riêng gah ih ôh. Kâo jing Yêhôwa. 17. Đăm bi êmut kơ ayŏng adei ih ôh hlăm ai tiê ih pô ôh, ƀiădah brei ih ƀuah pô riêng gah ih, huĭdah ih klam klei soh kyua ñu. 18. Đăm rŭ ênua amâodah đuôm ai ăl hŏng phung ƀuôn sang ih ôh, ƀiădah brei ih khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si kơ ih pô. Kâo jing Yêhôwa. 19. Brei diih djă pioh klei bhiăn kâo. Đăm brei êmô biăp ih bi druê hŏng êmô biăp djuê mdê mdê ôh. Đăm rah hlăm hma ih dua mta mjeh ôh, leh anăn kăn hơô rei sa blah čhiăm ao arăng mñam hŏng dua mta mrai. 20. Tơdah sa čô êkei đih hŏng sa čô mniê hlŭn bi čuôp leh hŏng sa čô êkei mkăn, leh anăn ka arăng bi tui amâodah bi êngiê mniê anăn ôh, brei arăng phat kđi klei anăn, arăng amâo srăng bi mdjiê digơ̆ ôh, kyuadah mniê anăn ka jing êngiê. 21. Ƀiădah êkei anăn srăng ba mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn kơ Yêhôwa ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn, sa drei biăp knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 22. Khua ngă yang srăng ngă klei bi doh klei soh ñu hŏng biăp knô mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn ti anăp Yêhôwa, kyua klei soh ñu ngă leh, leh anăn klei soh ñu ngă leh srăng mâo klei pap brei. 23. Tơdah diih mŭt hlăm čar leh anăn pla djăp mta ana boh dưi ƀơ̆ng, brei diih yap boh digơ̆ msĕ si arăng ghă leh. Tlâo thŭn arăng ghă boh anăn kơ diih, đăm ƀơ̆ng gơ̆ ôh. 24. Ti thŭn tal pă jih jang boh ana anăn srăng jing doh jăk, jing mnơ̆ng myơr bi mni kơ Yêhôwa. 25. Ƀiădah ti thŭn tal êma diih dưi ƀơ̆ng boh ana anăn, čiăng kơ diih mboh lu hĭn kơ diih. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 26. Đăm ƀơ̆ng kđeh mbĭt hŏng êrah ôh, đăm ksiêm mnơ̆ng čiăng hưn êlâo amâodah ngă klei mdian ôh. 27. Đăm kuêh ƀŭk ti mhơ̆k diih amâodah kăp êdŭk mlâo kang ôh. 28. Đăm ktur kđeh diih ôh kyua klei mnuih djiê amâodah kđăm rup ti asei mlei diih ôh. Kâo jing Yêhôwa. 29. Đăm bi čhŏ anak mniê ih êjai brei gơ̆ jing sa čô mniê knhông, huĭdah čar lĕ hlăm klei jing knhông leh anăn bŏ hŏng klei ƀai. 30. Brei diih djă pioh hruê sabat kâo leh anăn mpŭ kơ adŭ doh jăk kâo. Kâo jing Yêhôwa. 31. Đăm nao kơ phung blŭ hrăm hŏng yang jhat amâodah kơ phung mjâo, đăm tui duah diñu ôh. Bi čhŏ diih pô kyua diñu. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 32. Brei ih kgŭ ti anăp phung čăt ƀŭk kô̆ leh anăn mpŭ kơ phung mduôn, leh anăn brei ih huĭ mpŭ kơ Aê Diê ih. Kâo jing Yêhôwa. 33. Tơdah sa čô tue dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng ih hlăm čar diih, đăm ngă jhat kơ gơ̆ ôh. 34. Tue dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng diih srăng jing kơ diih msĕ si sa čô mnuih ƀuôn sang pô ti krah diih, leh anăn brei ih khăp kơ gơ̆ msĕ si kơ ih pô, kyuadah diih jing leh tue hlăm čar Êjip. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 35. Đăm ngă klei soh ôh hlăm klei diih phat kđi, hlăm klei diih mkă boh dlông, boh ktrŏ, amâodah boh ênŭm. 36. Brei diih mâo knăng djŏ, boh ktrŏ djŏ, êphah djŏ, leh anăn hin djŏ. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô atăt diih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip. 37. Leh anăn brei diih mpŭ kơ jih jang klei bhiăn kâo leh anăn jih jang klei kâo mtă, leh anăn ngă tui hlue klei anăn. Kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 20. Klei bi kmhal kyua amâo gưt asăp. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Tơdah sa čô êkei mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel amâodah phung tue dôk jưh bhiâo hlăm čar Israel jao sa čô hlăm phung anak ñu kơ yang Môlôk, brei arăng bi mdjiê ñu. Phung ƀuôn sang hlăm čar srăng bhĭr boh tâo kơ ñu. 3. Kâo pô yơh srăng bi kdơ̆ng hŏng êkei anăn, leh anăn kâo srăng bi luč hĕ ñu mơ̆ng krah phung ƀuôn sang ñu, kyuadah ñu jao leh sa čô hlăm phung anak ñu kơ yang Molŏk, bi čhŏ leh adŭ doh jăk kâo leh anăn bi msoh anăn doh jăk kâo. 4. Tơdah phung ƀuôn sang hlăm čar mdăp ƀô̆ amâo čiăng dlăng ôh kơ êkei anăn, tơdah ñu jao sa čô hlăm phung anak ñu kơ yang Molŏk leh anăn amâo bi mdjiê ñu ôh. 5. Snăn kâo srăng bi kdơ̆ng hŏng êkei anăn leh anăn hŏng găp djuê ñu, leh anăn kâo srăng bi luč hĕ diñu mơ̆ng krah phung ƀuôn sang diñu. Êkei anăn mbĭt hŏng jih jang phung tui hlue ñu ngă klei knhông hŏng yang Molŏk. 6. Tơdah sa čô wir nao kơ phung blŭ hrăm hŏng yang jhat, leh anăn phung mjâo ngă klei knhông hŏng phung anăn, kâo srăng bi kdơ̆ng hŏng mnuih anăn leh anăn srăng bi luč hĕ ñu mơ̆ng krah phung ƀuôn sang ñu. 7. Kyuanăn pioh brei bĕ diih pô leh anăn jing doh jăk, kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 8. Djă pioh bĕ klei bhiăn kâo leh anăn ngă tui hlue klei anăn. Kâo jing Yêhôwa, Pô Bi Doh Jăk diih. 9. Kyuadah hlei pô tăm pah kơ ama amâodah kơ amĭ ñu, arăng srăng bi mdjiê ñu. Ñu tăm pah leh kơ ama amâodah kơ amĭ ñu, êrah ñu srăng lĕ kơ ñu pô. 10. Tơdah sa čô êkei tlĕ piu hŏng mô̆ riêng gah ñu, jih diñu dua, êkei leh anăn mniê, arăng srăng bi mdjiê hĕ. 11. Êkei đih hŏng mô̆ ama ñu lưk dlăng leh klei lưng mhlŭn ama ñu, jih diñu dua arăng srăng bi mdjiê hĕ. Êrah diñu srăng lĕ kơ diñu pô. 12. Tơdah sa čô êkei đih hŏng mtâo mniê ñu, jih dua diñu arăng srăng bi mdjiê hĕ. Diñu ngă leh klei hgăm, êrah diñu srăng lĕ kơ diñu pô. 13. Tơdah sa čô êkei đih hŏng sa čô êkei msĕ si arăng đih hŏng sa čô mniê, jih dua diñu ngă leh klei kâo bi êmut kheh, arăng srăng bi mdjiê diñu, êrah diñu srăng lĕ kơ diñu pô. 14. Tơdah sa čô êkei mă kơ mô̆ sa čô mniê wăt amĭ gơ̆, klei anăn jing klei ƀai, arăng srăng čuh diñu hŏng pui, ñu wăt digơ̆, čiăng kơ đăm mâo klei ƀai ti krah diih ôh. 15. Tơdah sa čô êkei đih hŏng sa drei hlô, arăng srăng bi mdjiê ñu, leh anăn brei diih bi mdjiê hlô anăn. 16. Tơdah sa čô mniê nao giăm kơ sa drei hlô leh anăn đih hŏng gơ̆, brei ih bi mdjiê mniê anăn leh anăn hlô. Arăng srăng bi mdjiê diñu, êrah diñu srăng lĕ kơ diñu pô. 17. Tơdah sa čô êkei mă amai adei ñu, anak mniê ama ñu amâodah anak mniê amĭ ñu, leh anăn ƀuh klei lưng mhlŭn gơ̆, leh anăn gơ̆ ƀuh klei lưng mhlŭn ñu, anăn jing sa klei hêñ, arăng srăng bi luč hĕ diñu ti anăp ală phung ƀuôn sang diñu. Ñu lưk dlăng leh klei lưng mhlŭn amai adei ñu, ñu srăng klam klei wê ñu. 18. Tơdah sa čô êkei đih hŏng sa čô mniê mâo klei jhat m'iêng leh anăn lưk dlăng klei lưng mhlŭn gơ̆, ñu lưk leh klei êrah gơ̆ ƀlĕ, leh anăn gơ̆ bi êdah klei êrah gơ̆ ƀlĕ, arăng srăng bi luč hĕ jih dua diñu mơ̆ng krah phung ƀuôn sang diñu. 19. Đăm lưk dlăng klei lưng mhlŭn amai adei amĭ ih amâodah amai adei ama ih, kyuadah klei anăn jing klei lưk dlăng klei lưng mhlŭn găp djuê ñu giăm, diñu srăng klam klei wê diñu. 20. Tơdah sa čô êkei đih hŏng mô̆ awa amiêt ñu, ñu lưk dlăng leh klei lưng mhlŭn awa amiêt ñu, diñu srăng klam klei soh diñu, diñu srăng djiê amâo mâo anak ôh. 21. Tơdah sa čô êkei mă mô̆ ayŏng adei ñu, klei anăn jing klei čhŏ, ñu lưk dlăng leh klei lưng mhlŭn ayŏng adei ñu, diñu amâo srăng mâo anak ôh. 22. Kyuanăn brei diih djă pioh jih jang klei bhiăn kâo leh anăn jih jang klei kâo mtă, leh anăn ngă tui hlue klei anăn, čiăng kơ čar kâo atăt diih, brei diih dôk amâo ô̆ diih ôh. 23. Đăm ngă ôh tui hlue klei bhiăn phung găp djuê kâo srăng suôt mơ̆ng anăp diih, kyuadah diñu ngă leh jih jang klei anăn, leh anăn kyuanăn kâo bi êmut snăk kơ diñu. 24. Ƀiădah kâo lač leh kơ diih, diih srăng dưn čar diñu, leh anăn kâo srăng brei diih mâo gơ̆ sa boh čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô bi ktlah leh diih mơ̆ng phung ƀuôn sang mkăn. 25. Kyuanăn brei diih yap mdê hlô doh hŏng hlô čhŏ, čĭm čap doh hŏng čĭm čap čhŏ. Đăm jing diih pô mnơ̆ng kâo bi êmut kheh ôh kyua hlô, čĭm čap, amâodah sa mta mnơ̆ng bi phung ti lăn, mnơ̆ng kâo bi mdê leh, brei diih yap čhŏ. 26. Brei diih jing doh jăk kơ kâo, kyuadah kâo Yêhôwa jing doh jăk, leh anăn kâo bi ktlah leh diih mơ̆ng phung ƀuôn sang mkăn, čiăng kơ diih jing phung kâo pô. 27. Sa čô êkei amâodah sa čô mniê jing pô blŭ hrăm hŏng yang jhat amâodah sa čô mjâo, brei arăng bi mdjiê hĕ bhĭr boh tâo kơ diñu, êrah diñu srăng lĕ kơ diñu pô. Kdrêč 21. Klei doh jăk phung khua ngă yang. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: Blŭ bĕ kơ phung khua ngă yang, phung anak êkei Arôn, leh anăn lač kơ diñu: Amâo mâo sa čô hlăm phung diñu srăng bi čhŏ ñu pô kyua sa čô mnuih djiê ti krah phung ƀuôn sang diñu. 2. Knŏng găp djuê ñu giăm hĭn si tô hmô, amĭ ñu, ama ñu, anak êkei ñu, anak mniê ñu, ayŏng adei ñu. 3. Amâodah amai adei ñu tơdah gơ̆ ăt êra hrông pô giăm kơ ñu, kyuadah gơ̆ amâo mâo ung ôh. Kyua gơ̆ ñu dưi bi čhŏ ñu pô. 4. Ñu amâo dưi bi čhŏ ñu pô ôh kyua phung jing găp djuê hŏng klei bi kuôl ung mô̆ ti krah phung ƀuôn sang ñu leh anăn bi msoh ñu pô. 5. Diñu amâo srăng ngă anôk kla ôh ti boh kŏ diñu, kăn diñu srăng kuêh êdŭk mlâo kang diñu leh anăn ktur kđeh diñu rei. 6. Diñu srăng jing doh jăk kơ Aê Diê diñu leh anăn amâo bi msoh ôh anăn Aê Diê diñu, kyuadah diñu myơr mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ Aê Diê diñu. Kyuanăn diñu srăng jing doh jăk. 7. Diñu amâo dưi dôk mô̆ ôh mniê knhông amâodah sa čô mniê čhŏ leh, kăn diñu dưi dôk rei sa čô mniê ung lui leh, kyuadah khua ngă yang jing doh jăk kơ Aê Diê ñu. 8. Brei ih pioh brei ñu, kyuadah ñu myơr mnơ̆ng ƀơ̆ng huă Aê Diê ih, ñu srăng jing doh jăk kơ ih, kyuadah kâo Yêhôwa, pô bi doh jăk diih, jing doh jăk. 9. Tơdah sa čô anak mniê khua ngă yang bi msoh ñu pô êjai ngă klei knhông bi msoh kơ ama ñu, brei arăng čuh ñu hŏng pui. 10. Khua ngă yang pô jing khua hlăm phung ayŏng adei ñu, pô arăng trôč êa ƀâo mngưi ti dlông boh kŏ ñu, pô arăng pioh brei leh hơô čhiăm ao, amâo srăng lui ôh ƀŭk amâo gĭ, kăn srăng hiêk rei čhiăm ao ñu. 11. Ñu amâo dưi nao ôh kơ asei mlei djiê, kăn bi čhŏ ñu pô kyua ama ñu amâodah kyua amĭ ñu rei. 12. Kăn ñu srăng kbiă mơ̆ng adŭ doh jăk, amâodah bi msoh adŭ doh jăk Aê Diê ñu rei, kyuadah êa ƀâo mngưi Aê Diê arăng trôč leh ti ñu kơ klei pioh brei dôk ti dlông ñu. Kâo jing Yêhôwa. 13. Brei ñu mă kơ mô̆ sa čô mniê êjai gơ̆ êra hrông. 14. Phung anei ñu amâo dưi dôk ôh: mniê djiê ung, amâodah sa čô mniê ung lui leh, amâodah sa čô mniê čhŏ leh, amâodah mniê knhông, ƀiădah ñu srăng mă kơ mô̆ sa čô mniê êra hrông mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu pô. 15. Čiăng kơ ñu amâo srăng bi msoh ôh phung anak ñu ti krah phung ƀuôn sang ñu, kyuadah kâo jing Yêhôwa, pô bi doh jăk ñu. 16. Yêhôwa lač kơ Môis: 17. Lač bĕ kơ Arôn, amâo mâo sa čô ôh hlăm phung anak čô ih hlăm jih jang ênuk digơ̆ mâo anôk djiu ruă dưi nao giăm čiăng myơr mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ Aê Diê ñu. 18. Kyuadah amâo mâo sa čô mâo anôk djiu ruă dưi nao giăm sang čhiăm ôh, sa čô êkei bum ală êwiên, amâodah sa čô mâo anôk jhat ƀô̆ mta, amâodah jơ̆ng ksuă dlông hĭn. 19. Amâodah sa čô êkei mâo klei ruă jơ̆ng amâodah ruă kngan. 20. Amâodah sa čô êkei gô rŏng amâodah biêr đei, amâodah sa čô ruă ală, amâodah ruih, amâodah lak, amâodah asăr boh dŏ m'iêk êkei mčah leh. 21. Amâo mâo sa čô hlăm phung anak čô khua ngă yang Arôn pô mâo anôk djiu ruă dưi nao giăm ôh čiăng myơr mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, kyuadah ñu mâo anôk djiu ruă, ñu amâo dưi nao giăm ôh čiăng myơr mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ Aê Diê ñu. 22. Ñu dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă Aê Diê ñu, wăt mnơ̆ng doh jăk hĭn leh anăn mnơ̆ng doh jăk. 23. Ƀiădah ñu amâo dưi nao giăm čhiăm păng amâodah knưl ôh, kyuadah ñu mâo anôk djiu ruă, čiăng kơ ñu amâo bi čhŏ ôh adŭ doh jăk kâo, kyuadah kâo jing Yêhôwa, pô bi doh jăk digơ̆. 24. Snăn klei Môis lač kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu, leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel. Kdrêč 22. Klei doh jăk mnơ̆ng myơr. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Lač bĕ kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu, brei diñu răng ngă djŏ hŏng mnơ̆ng doh jăk phung ƀuôn sang Israel, mnơ̆ng anăn digơ̆ myơr kơ kâo, čiăng kơ diñu amâo bi čhŏ anăn doh jăk kâo ôh. Kâo jing Yêhôwa. 3. Lač bĕ kơ diñu: Tơdah sa čô hlăm jih jang phung anak čô diih hlăm jih jang ênuk diih nao giăm kơ mnơ̆ng doh jăk phung ƀuôn sang Israel myơr kơ Yêhôwa êjai ñu mâo klei čhŏ, pô anăn brei arăng bi luč hĕ mơ̆ng anăp kâo. Kâo jing Yêhôwa. 4. Amâo mâo sa čô mơ̆ng găp djuê Arôn djŏ phŭng amâodah mâo klei bi mblĕ dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng doh jăk ôh, tơl ñu jing doh. Hlei pô ruêh sa mnơ̆ng čhŏ kyua sô̆ hŏng mnuih djiê amâodah ƀlĕ êa ktăk. 5. Leh anăn pô ruêh mnơ̆ng êruih dŏ anăn dưi bi čhŏ ñu, amâodah sa čô êkei dưi bi čhŏ ñu mơ̆ng ai ya mta klei čhŏ anăn. 6. Pô ruêh mnơ̆ng msĕ snăn srăng jing čhŏ tơl tlam, leh anăn amâo srăng ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng doh jăk knŏng tơdah leh ñu mnei hlăm êa. 7. Leh yang hruê lĕ ñu srăng jing doh, leh anăn kơh ñu dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng doh jăk, kyuadah dŏ anăn jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu. 8. Ñu amâo dưi ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng djiê hjăn ñu pô amâodah mnơ̆ng hlô hiêk leh bi čhŏ ñu pô hŏng mnơ̆ng anăn. Kâo jing Yêhôwa. 9. Kyuanăn diñu srăng djă pioh klei kâo mtă, huĭdah diñu klam klei soh kyua klei anăn leh anăn diñu djiê, kyuadah diñu bi čhŏ leh klei kâo mtă. Kâo jing Yêhôwa, pô bi doh jăk diñu. Êlan 10. Sa čô tue amâo dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng doh jăk ôh, sa čô dôk jưh bhiâo hlăm sang sa čô khua ngă yang amâodah sa čô mă bruă mưn amâo dưi ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng doh jăk. Êlan 11. Ƀiădah tơdah sa čô khua ngă yang blei sa čô hlŭn jing dŏ ñu hŏng prăk, hlŭn anăn dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng anăn, leh anăn pô arăng kkiêng leh hlăm sang ñu dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu. 12. Tơdah sa čô anak mniê khua ngă yang bi dôk leh hŏng sa čô tue, mniê anăn amâo dưi ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng myơr doh jăk. 13. Ƀiădah tơdah sa čô anak mniê khua ngă yang jing mniê djiê ung amâodah mniê ung lui leh, amâo mâo anak ôh, leh anăn lŏ wĭt kơ sang ama ñu msĕ si êjai ñu dôk hlăk ai, ñu dưi ƀơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ama ñu. Ƀiădah amâo mâo sa čô tue dưi ƀơ̆ng dŏ anăn ôh. 14. Tơdah sa čô ƀơ̆ng hŏng klei amâo thâo săng mnơ̆ng doh jăk, ñu srăng lŏ thiăm sa kdrêč hlăm êma ênoh gơ̆, leh anăn brei mnơ̆ng doh jăk anăn kơ khua ngă yang. 15. Phung khua ngă yang amâo dưi bi čhŏ ôh mnơ̆ng doh jăk phung ƀuôn sang Israel, mnơ̆ng diñu myơr leh kơ Yêhôwa. 16. Kyua klei anăn diñu klam klei wê leh anăn klei jing soh leh, êjai ƀơ̆ng mnơ̆ng doh jăk digơ̆, kyuadah kâo jing Yêhôwa, pô bi doh jăk diñu. Êlan 17. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 18. Lač bĕ kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu, leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel: Tơdah sa čô hlăm sang Israel amâodah phung dôk jưh bhiâo hlăm čar Israel ba mnơ̆ng myơr, thâodah bi sĭt klei ƀuăn amâodah myơr hŏng klei čiăng dŏ myơr kơ Yêhôwa jing sa mnơ̆ng myơr čuh. 19. Čiăng mâo klei kâo tŭ, brei diih myơr sa drei knô amâo mâo anôk jhat ôh, êmô, biăp amâodah bê. 20. Diih amâo dưi myơr ôh sa drei mâo anôk jhat, kyuadah mnơ̆ng anăn kâo amâo srăng tŭ ôh. 21. Tơdah sa čô myơr sa mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang kơ Yêhôwa, čiăng bi sĭt klei ƀuăn amâodah jing mnơ̆ng myơr hŏng klei čiăng, êmô amâodah biăp bê, čiăng mâo klei tŭ, brei mnơ̆ng anăn jing klă, amâo mâo sa anôk jhat ôh. 22. Hlô mnơ̆ng bum ală, joh jơ̆ng, mâo lu êka, mâo klei bi mƀlĕ, klei ruă ktăl, amâodah lak, diih amâo dưi myơr kơ Yêhôwa, amâodah mjing digơ̆ sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng ti dlông knưl kơ Yêhôwa. 23. Ih dưi ba jih jang sa mnơ̆ng myơr hŏng klei čiăng, sa drei êmô amâodah sa drei êđai biăp mâo sa ƀĕ jơ̆ng, dlông đei amâodah đŭt đei, ƀiădah kâo amâo srăng tŭ gơ̆ jing mnơ̆ng myơr bi sĭt klei ƀuăn. 24. Diih amâo dưi myơr ôh kơ Yêhôwa amâodah ngă yang hlăm čar diih sa drei hlô mnơ̆ng mâo boh dŏ m'iêk knô brăm mčah leh, kơhiêk leh, amâodah khăt leh. 23. Kăn diih dưi myơr rei jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ Aê Diê diih hlô mnơ̆ng msĕ snăn mă mơ̆ng sa čô tue, kyuadah hlăm digơ̆ mâo anôk jhat kyua klei êka digơ̆, kâo amâo srăng tŭ digơ̆ ôh. 26. Yêhôwa lač kơ Môis. 27. Tơdah sa drei êmô, êđai biăp amâodah bê mđai leh, gơ̆ srăng dôk mbĭt hŏng ana gơ̆ kjuh hruê. Mơ̆ng hruê sa păn kơ anăp kâo srăng tŭ gơ̆ jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 28. Thâodah ana jing sa drei êmô amâodah biăp, diih amâo dưi koh ôh ana wăt êđai gơ̆ hlăm sa hruê. 29. Tơdah diih ngă yang klei ngă yang bi mni kơ Yêhôwa, brei diih ngă yang anăn, čiăng diih dưi mâo klei kâo tŭ. 30. Arăng srăng ƀơ̆ng gơ̆ hruê anăn mơh, đăm lui sa kdrêč tơl aguah ôh. Kâo jing Yêhôwa. 31. Snăn brei diih djă pioh leh anăn ngă klei kâo mtă. Kâo jing Yêhôwa. 32. Đăm bi čhŏ anăn doh jăk kâo ôh, ƀiădah kâo srăng mâo klei doh jăk ti krah phung ƀuôn sang Israel. Kâo jing Yêhôwa pô doh jăk diih, pô atăt leh diih kbiă mơ̆ng čar Êjip čiăng jing Aê Diê diih. Kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 23. Hruê knăm bi kčah leh. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, klei knăm kơ Yêhôwa diih srăng hưn jing klei bi kƀĭn doh jăk. Anei jing klei knăm kâo bi kčah leh. 3. Arăng srăng mă bruă êjai năm hruê, ƀiădah hruê kjuh jing hruê sabat, klei mdei, mâo klei mpŭ, sa klei bi kƀĭn doh jăk. Đăm ngă sa mta bruă ôh, anăn jing hruê sabat kơ Yêhôwa hlăm jih jang anôk diih dôk. 4. Anei jing klei knăm bi kčah leh kơ Yêhôwa, klei bi kƀĭn doh jăk, diih srăng hưn ti hruê bi kčah leh. 5. Hlăm mlan 1 ti hruê 14 ti tlam mmăt wai băk, jing klei Yêhôwa găn. 6. Leh anăn ti hruê 15 mlan anăn jing klei knăm kpŭng amâo mâo kpei kơ Yêhôwa. Diih srăng ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei êjai kjuh hruê. 7. Hruê tal sa, brei diih mâo klei bi kƀĭn doh jăk, diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. 8. Ƀiădah diih srăng ba mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa êjai kjuh hruê. Ti hruê tal kjuh mâo klei bi kƀĭn doh jăk, diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. 9. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 10. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah diih mŭt hlăm čar kâo brei kơ diih, leh anăn diih mâo klei puôt wiă, brei diih djă ba sa čăp mdiê boh hlâo hlang diih kơ khua ngă yang. 11. Ñu srăng hdai čăp mdiê anăn ti anăp Yêhôwa, čiăng kơ diih dưi mâo klei Yêhôwa tŭ. Hruê êdei kơ hruê sabat khua ngă yang srăng hdai gơ̆. 12. Ti hruê diih hdai čăp mdiê anăn, brei diih myơr sa drei êđai biăp knô mâo 1 thŭn, amâo mâo anôk jhat ôh, jing mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa. Êlan 13. Leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mbĭt hŏng gơ̆ srăng jing dua kdrêč hlăm 10 êphah kpŭng ƀhĭ bi lŭk hŏng êa boh ôliwơ jing mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. Mnơ̆ng myơr mnăm mbĭt hŏng gơ̆ srăng jing êa boh kriăk ƀâo sa kdrêč hlăm 4 hin. 14. Diih amâo dưi ƀơ̆ng kpŭng amâodah mdiê ăm amâodah ăt hrông truh ti hruê anei, tơl diih djă ba leh mnơ̆ng myơr kơ Aê Diê diih. Anăn jing klei bhiăn dôk nanao jih jang ênuk diih hlăm jih jang anôk diih dôk. Êlan 15. Mơ̆ng hruê êdei kơ hruê sabat anăn, mơ̆ng hruê diih djă ba leh čăp mdiê jing mnơ̆ng myơr hdai, brei diih yap ênŭm kjuh hruê kăm. 16. Diih srăng yap 50 hruê truh ti hruê êdei kơ hruê sabat tal kjuh. Hlăk anăn brei diih ba mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mơ̆ng mdiê mrâo kơ Yêhôwa. 17. Brei diih ba mơ̆ng anôk diih dôk dua klŏ kpŭng pioh hdai, ngă leh hŏng dua kdrêč hlăm 10 êphah. Arăng srăng ngă diñu hŏng kpŭng ƀhĭ ăm mbĭt hŏng kpei, jing boh hlâo hlang kơ Yêhôwa. 18. Brei diih ba mbĭt hŏng kpŭng kjuh drei êđai biăp mâo sa thŭn, amâo mâo anôk jhat ôh, leh anăn sa drei êđai êmô knô, leh anăn dua drei biăp knô. Digơ̆ srăng jing mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa, mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm digơ̆, mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnâo ƀâo mngưi kơ Yêhôwa. 19. Brei diih myơr sa drei bê knô jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn dua drei êđai biăp knô mâo sa thŭn jing mnơ̆ng ngă yang myơr kơ klei êđăp ênang. 20. Khua ngă yang srăng hdai mnơ̆ng anăn mbĭt hŏng kpŭng boh hlâo hlang jing mnơ̆ng myơr hdai ti anăp Yêhôwa, mbĭt hŏng dua drei êđai biăp anăn, digơ̆ srăng jing doh jăk kơ Yêhôwa, leh anăn jing dŏ pioh kơ khua ngă yang. 21. Hruê anăn mơh brei diih ngă klei hưn, diih srăng mâo klei bi kƀĭn doh jăk, diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. Anăn jing klei bhiăn dôk nanao jih jang ênuk diih hlăm jih jang anôk diih dôk. 22. Tơdah diih srăng puôt wiă hlăm čar diih, đăm puôt wiă hma ih tơl truh ti roh ôh, kăn duñ rei mnơ̆ng ăt dôk leh ih puôt wiă. Brei ih lui mnơ̆ng anăn kơ phung ƀun ƀin leh anăn kơ phung tue. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. Êlan 23. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 24. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Hlăm mlan kjuh, ti hruê tal sa hlăm mlan, brei diih mdei sa hruê hŏng klei mpŭ, jing sa klei bi hdơr arăng hưn hŏng klei ayŭ ki, mâo klei bi kƀĭn doh jăk. 25. Đăm diih ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh, leh anăn diih srăng ba sa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 26. Yêhôwa lač kơ Môis. 27. Ti hruê 10 mlan kjuh anei jing hruê klei bi doh klei soh, gơ̆ srăng jing kơ diih hruê bi kƀĭn doh jăk, leh anăn brei diih bi knap diih pô, leh anăn ba mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 28. Đăm ngă sa mta bruă ôh hruê anei, kyuadah jing hruê klei bi doh klei soh, čiăng ngă klei bi doh klei soh diih ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih. 29. Kyuadah hlei pô amâo bi knap ñu pô hruê anei, brei arăng bi luč hĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang ñu. 30. Hlei pô srăng mă bruă hruê anei, kâo srăng bi luč hĕ pô anăn mơ̆ng krah phung ƀuôn sang ñu. 31. Đăm diih ngă sa mta bruă ôh, anăn jing klei bhiăn dôk nanao jih jang ênuk diih hlăm jih jang anôk diih dôk. 32. Gơ̆ srăng jing kơ diih sa hruê sabat mdei mâo klei blŭ mpŭ, leh anăn diih srăng bi knap diih pô dơ̆ng mơ̆ng tlam hruê dua păn hlăm mlan, mơ̆ng tlam anei truh ti tlam êdei, diih srăng djă pioh hruê sabat diih. Êlan 33. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 34. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Ti hruê 15 mlan kjuh anei, leh anăn êjai kjuh hruê jing klei knăm sang trưng kơ Yêhôwa. 35. Hruê tal êlâo srăng mâo klei bi kƀĭn doh jăk, diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. 36. Êjai kjuh hruê brei diih ba mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Ti hruê sa păn diih srăng mâo klei bi kƀĭn doh jăk leh anăn ba mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. Anăn jing klei bi kƀĭn mâo klei mpŭ, Diih amâo dưi ngă sa mta bruă kơ kđeh ôh. Êlan 37. Anăn jing klei knăm kơ Yêhôwa bi kčah leh. Klei anăn diih srăng hưn jing hruê bi kƀĭn doh jăk, čiăng ba kơ Yêhôwa mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng, mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng ngă yang leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm, grăp mnơ̆ng djŏ hruê gơ̆. 38. Êbeh kơ hruê sabat Yêhôwa, êbeh kơ mnơ̆ng diih brei, êbeh kơ jih jang mnơ̆ng myơr bi sĭt klei ƀuăn, leh anăn êbeh kơ jih jang mnơ̆ng diih myơr hŏng klei čiăng, mnơ̆ng anăn diih brei kơ Yêhôwa. 39. Ti hruê 15 mlan 7, tơdah diih ba wĭt leh boh mơ̆ng lăn, brei diih djă pioh klei knăm kơ Yêhôwa êjai kjuh hruê. Hruê tal êlâo srăng jing hruê mdei mâo klei mpŭ, leh anăn ti hruê tal sa păn srăng jing hruê mdei mâo klei mpŭ. 40. Diih srăng mă ti hruê tal êlâo boh mơ̆ng kyâo jăk, adhan ana guôl, adhan prŏng mâo lu hla, leh anăn ana kyâo sôl ktuê hang êa hnoh, leh anăn diih srăng hơ̆k mơak ti anăp Yêhôwa Aê Diê diih êjai kjuh hruê. 41. Brei diih hdơr pioh jing klei knăm kơ Yêhôwa êjai kjuh hruê grăp thŭn. Anăn jing klei bhiăn dôk nanao hlăm jih jang ênuk diih. Diih srăng hdơr pioh gơ̆ ti mlan 7. 42. Diih srăng dôk hlăm sang trưng êjai kjuh hruê. Jih jang phung mnuih ƀuôn sang pô hlăm čar Israel srăng dôk hlăm sang trưng. 43. Čiăng kơ phung anak čô diih dưi thâo kâo brei leh phung ƀuôn sang Israel dôk hlăm sang trưng tơdah kâo atăt diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 44. Snăn yơh Môis hưn kơ phung ƀuôn sang Israel klei knăm kơ Yêhôwa bi kčah leh. Kdrêč 24. Klei răng kriê pui kđen. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis. Êlan 2. Mtă bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel djă ba kơ ih êa doh kbiă mơ̆ng boh ôliwơ ƀhĭ leh pioh yua kơ pui kđen, čiăng kơ pui kđen dôk trơ̆ng nanao. 3. Ti êngao čhiăm păng hip klei bi mguôp hlăm sang čhiăm bi kƀĭn, Arôn srăng răng kriê dŏ anăn nanao mơ̆ng tlam truh kơ aguah ti anăp Yêhôwa. Anăn jing klei bhiăn dôk nanao hlăm jih jang ênuk diih. 4. Ñu srăng răng kriê nanao pui kđen ti jơ̆ng diăn mah doh ti anăp Yêhôwa. Kpŭng myơr kơ Aê Diê. Êlan 5. Brei mă kpŭng ƀhĭ leh anăn ăm 12 klŏ ƀañ, grăp klŏ ƀañ srăng jing hŏng dua kdrêč hlăm 10 êphah. 6. Brei ih dap digơ̆ hlăm dua pruê̆, năm klŏ hlăm sa pruê̆, ti dlông jhưng mah doh. 7. Brei ih dưm mnơ̆ng ƀâo mngưi doh mbĭt hŏng grăp pruê̆, čiăng kơ dŏ anăn dưi dôk mbĭt hŏng kpŭng jing kdrêč bi hdơr arăng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa. 8. Grăp hruê sabat Arôn srăng dap dŏ anăn djŏ pruê̆ nanao ti anăp Yêhôwa, jing mnơ̆ng phung ƀuôn sang Israel myơr, jing klei bi mguôp hlŏng lar. 9. Dŏ anăn pioh kơ Arôn leh anăn kơ phung anak êkei ñu, leh anăn diñu srăng ƀơ̆ng gơ̆ hlăm sa bĭt anôk doh jăk, kyuadah gơ̆ jing kơ ñu sa kdrêč doh jăk hĭn mơ̆ng mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa, jing dŏ ñu hlŏng lar. Klei blŭ mgao leh anăn klei rŭ ênua. Êlan 10. Anak êkei sa čô mniê Israel, ama gơ̆ jing sa čô Êjip, hiu ti krah phung ƀuôn sang Israel, leh anăn anak êkei mniê Israel anăn bi mneh msao hŏng sa čô êkei Israel. 11. Anak êkei mniê Israel blŭ mgao kơ anăn Yêhôwa leh anăn tăm pah. Arăng atăt ba ñu kơ Môis. Anăn amĭ ñu Sêlômit, anak mniê Đibri, mơ̆ng găp djuê Dan. 12. Arăng krư̆ ñu tơl klei Yêhôwa čiăng srăng bi êdah kơ diñu. 13. Yêhôwa lač kơ Môis. 14. Atăt pô tăm pah kbiă mơ̆ng wăl, brei jih jang phung hmư̆ ñu ênă kngan digơ̆ ti boh kŏ ñu, leh anăn brei jih jang phung ƀuôn sang Israel bhĭr boh tâo kơ ñu. 15. Leh anăn lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, hlei pô tăm pah kơ Aê Diê ñu srăng klam klei soh ñu pô. 16. Brei arăng bi mdjiê hlei pô blŭ mgao kơ anăn Yêhôwa. Jih jang phung bi kƀĭn srăng bhĭr boh tâo kơ ñu, pô dôk jưh bhiâo amâodah mnuih ƀuôn sang pô. Arăng srăng bi mdjiê ñu tơdah ñu blŭ mgao kơ anăn Yêhôwa. 17. Hlei pô bi mdjiê sa čô mnuih, brei arăng bi mdjiê ñu. 18. Hlei pô bi mdjiê sa drei hlô mnơ̆ng srăng čiu hnô klei hdĭp kơ klei hdĭp. 19. Tơdah sa čô bi êka pô riêng gah ñu, brei arăng ngă kơ ñu msĕ si ñu ngă leh. 20. Klei joh kơ klei joh, ală kơ ală, êgei kơ êgei, arăng srăng bi êka ñu msĕ si ñu bi êka arăng. 21. Hlei pô bi mdjiê sa drei hlô mnơ̆ng srăng čiu hnô, leh anăn hlei pô bi mdjiê sa čô mnuih, arăng srăng bi mdjiê ñu. 22. Diih srăng mâo sa klei bhiăn kơ mnuih dôk jưh bhiâo, leh anăn kơ mnuih ƀuôn sang pô, kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 23. Snăn Môis blŭ kơ phung ƀuôn sang Israel, leh anăn diñu atăt pô tăm pah kbiă mơ̆ng wăl leh anăn bhĭr boh tâo kơ ñu. Snăn phung ƀuôn sang Israel ngă tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. Kdrêč 25. Thŭn Sabat leh anăn thŭn Jubili. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis ti dlông čư̆ Sinai. 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, tơdah diih mŭt hlăm čar kâo brei kơ diih, lăn srăng mdei sa sabat kơ Yêhôwa. 3. Êjai năm thŭn ih srăng buh pla hma ih, êjai năm thŭn ih srăng khăt mkra phŭn boh kriăk ƀâo ih leh anăn pĕ boh gơ̆. 4. Ƀiădah thŭn tal kjuh srăng jing thŭn sabat, klei mdei mâo klei mpŭ kơ lăn, sa sabat kơ Yêhôwa. Ih amâo dưi buh pla ôh hma ih amâodah khăt mkra phŭn boh kriăk ƀâo ih. 5. Ih amâo dưi pŭt wiă ôh mnơ̆ng čăt hjăn hlăm hma ih, leh anăn ih amâo srăng pĕ ôh boh kriăk ƀâo mơ̆ng phŭn boh kriăk ƀâo ih amâo tuôm khăt mkra. Gơ̆ srăng jing sa thŭn mdei mâo klei mpŭ kơ lăn. 6. Thŭn sabat kơ lăn srăng brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ diih, kơ ih pô, kơ phung hlŭn ih êkei leh anăn mniê, kơ dĭng buăl ih mưn leh anăn kơ pô jưh bhiâo dôk mbĭt hŏng ih. 7. Kơ êmô biăp ih leh anăn kơ hlô dliê dôk hlăm lăn ih, jih jang boh mơ̆ng lăn ih pioh jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. 8. Brei yap kjuh sabat thŭn, kjuh bliư̆ kjuh thŭn, snăn kjuh sabat thŭn srăng jing 49 thŭn. 9. Hruê 10 mlan 7 brei ayŭ ki kraih snăk ti hruê klei bi doh klei soh, brei diih ayŭ ki tar ƀar čar diih. 10. Leh anăn diih srăng pioh brei thŭn 50, leh anăn hưn klei êngiê hlăm tar ƀar kơ jih jang mnuih dôk hlăm čar. Gơ̆ srăng jing kơ diih thŭn Jubili, tơdah grăp čô diih srăng lŏ wĭt kơ lăn hma ñu pô, leh anăn grăp čô diih srăng lŏ wĭt kơ găp djuê ñu pô. Thŭn 50 srăng jing thŭn Jubili kơ diih, hlăk anăn diih amâo dưi buh pla amâodah pŭt wiă ôh. Ya mnơ̆ng čăt hlăm hjăn gơ̆ kăn pĕ rei boh kriăk ƀâo mơ̆ng phŭn ih amâo tuôm khăt mkra. 12. Kyuadah jing thŭn Jubili, thŭn anăn srăng jing doh jăk kơ diih, diih srăng ƀơ̆ng ya mnơ̆ng mâo mơ̆ng hma diih. 13. Hlăm thŭn Jubili anei grăp čô srăng lŏ wĭt kơ lăn hma ñu pô. 14. Tơdah ih čhĭ kơ pô riêng gah ih, amâodah tơdah ih blei mơ̆ng pô riêng gah ih, đăm brei diih bi msoh hdơ̆ng diih ôh. 15. Tui si dŭm thŭn leh thŭn Jubili, ih srăng brei mơ̆ng pô riêng gah ih, leh anăn ñu srăng čhĭ kơ ih tui si dŭm thŭn mâo yan pŭt wiă. 16. Tơdah lu thŭn ăt dôk ih srăng bi mđĭ ênoh, leh anăn tơdah ƀiă thŭn ăt dôk ih srăng bi hrŏ ênoh, kyuadah ñu čhĭ kơ ih tui si dŭm mâo yan pŭt wiă. 17. Đăm bi msoh hdơ̆ng diih pô ôh, ƀiădah brei ih huĭ mpŭ kơ Aê Diê ih, kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 18. Kyuanăn brei diih ngă tui hlue klei bhiăn kâo, leh anăn djă pioh klei kâo mtă leh anăn ngă tui hlue digơ̆. Snăn yơh diih srăng dôk hlăm čar hŏng klei hơĭt. 19. Lăn srăng brei boh gơ̆. Diih srăng ƀơ̆ng huă tơl trei, leh anăn diih srăng dôk hlăm čar hŏng klei hơĭt. 20. Tơdah diih lač, Ya hmei srăng ƀơ̆ng thŭn tal kjuh tơdah hmei amâo dưi ƀuh buh pla amâodah pŭt wiă ôh? 21. Kâo srăng tuh brei klei jăk jĭn kơ diih thŭn tal năm, čiăng kơ lăn dưi brei boh kơ tlâo thŭn. 22. Tơdah diih buh pla ti thŭn tal sa păn, diih srăng ƀơ̆ng boh hđăp tơl truh ti thŭn tal dua păn, tơl lŏ truh yan pŭt wiă diih srăng ƀơ̆ng boh hđăp. 23. Arăng amâo dưi čhĭ lăn hlŏng lar ôh, kyuanăn lăn jing dŏ kâo, kyuadah diih jing phung tue leh anăn phung dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng kâo. 24. Hlăm tar ƀar čar diih srăng mâo, brei diih mkra klei bhiăn bi tui lăn anăn. 25. Tơdah ayŏng adei ih jing ƀun leh anăn čhĭ sa kdriêk lăn ñu, pô jing găp djuê ñu giăm srăng hriê leh anăn bi tui ya ayŏng adei ñu čhĭ leh. 26. Tơdah sa čô mnuih amâo mâo ôh pô dưi bi tui dŏ anăn leh anăn ñu pô truh kơ klei čăt đĭ tơl mâo djăp dưi bi tui dŏ anăn. 27. Brei ñu yap thŭn mơ̆ng ñu čhĭ leh anăn lŏ tla tơl ênŭm ênoh mnuih anăn blei leh gơ̆, leh anăn ñu srăng lŏ wĭt kơ lăn ñu. 28. Ƀiădah tơdah ñu amâo dưi djăp ôh mnơ̆ng bi tui gơ̆, snăn mnơ̆ng anăn čhĭ leh srăng dôk hlăm kngan pô blei tơl truh thŭn Jubili. Ti thŭn Jubili arăng srăng bi wĭt lăn, leh anăn ñu srăng wĭt kơ lăn ñu. Êlan 29. Tơdah sa čô mnuih čhĭ sa boh sang dôk hlăm ƀuôn mâo mnư̆, ñu dưi bi tui sang anăn hlăm sa thŭn leh ñu čhĭ gơ̆, hlăm jih sa thŭn mâo klei dưi bi tui gơ̆. 30. Tơdah arăng amâo bi tui sang anăn êjai jih sa thŭn anăn, sang dôk hlăm ƀuôn mâo mnư̆ srăng bi sĭt nanao kơ pô blei leh gơ̆ hlăm jih jang ênuk ñu. Arăng amâo srăng bi wĭt gơ̆ ôh hlăm thŭn Jubili. 31. Ƀiădah sang hlăm ƀuôn điêt amâo mâo mnư̆ jŭm dar arăng srăng yap mbĭt hŏng hma hlăm dliê. Arăng dưi bi tui leh anăn lŏ bi wĭt digơ̆ hlăm thŭn Jubili. 32. Ƀiădah bi kơ ƀuôn phung Lêwi, sang hlăm ƀuôn jing dŏ diñu, phung Lêwi dưi bi tui êla diñu čiăng. 33. Tơdah sa čô hlăm phung Lêwi amâo yua klei ñu dưi bi tui, snăn sang arăng čhĭ leh hlăm ƀuôn prŏng jing dŏ diñu. Arăng srăng bi wĭt hlăm thŭn Jubili, kyuadah sang hlăm ƀuôn prŏng phung Lêwi jing dŏ diñu ti krah phung ƀuôn sang Israel. 34. Ƀiădah hma mnuih ƀuôn sang jing dŏ ƀuôn prŏng diñu, arăng amâo dưi čhĭ ôh, kyuadah hma anăn jing dŏ diñu nanao. 35. Tơdah ayŏng adei ih dôk mbĭt hŏng ih jing ƀun leh anăn amâo dưi čiêm rông ñu pô ôh, brei čiêm rông ñu, ñu srăng dôk mbĭt hŏng ih msĕ si sa čô tue leh anăn sa čô dôk jưh bhiâo. 36. Đăm ƀơ̆ng mnga amâodah mă ngăn dleh mơ̆ng ñu ôh, ƀiădah huĭ mpŭ bĕ kơ Aê Diê ih, čiăng kơ ayŏng adei ih dưi dôk hdĭp giăm ih. 37. Đăm brei ñu čan prăk ih kyua ih čiăng ƀơ̆ng mnga, amâodah brei ñu huă ƀơ̆ng dŏ ih kyua ih čiăng ƀơ̆ng ngăn ôh. 38. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô atăt diih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, čiăng brei kơ diih čar Kanaan, leh anăn čiăng jing Aê Diê diih. 39. Tơdah ayŏng adei ih dôk giăm ih jing ƀun leh anăn čhĭ ñu pô kơ ih, ih amâo dưi yua ñu msĕ si hlŭn ôh. 40. Ñu srăng dôk mbĭt hŏng ih msĕ si sa čô dĭng buăl mưn leh anăn msĕ si sa čô dôk jưh bhiâo. Ñu srăng dôk mă bruă kơ ih truh ti thŭn Jubili. 41. Hlăk anăn ñu srăng kbiă đuĕ mơ̆ng ih, ñu wăt phung anak mbĭt hŏng ñu, leh anăn ñu srăng lŏ wĭt kơ găp djuê ñu pô hlăm lăn phung aê ñu. 42. Kyuadah diñu jing phung dĭng buăl kâo, phung kâo atăt kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, arăng amâo dưi čhĭ diñu msĕ si hlŭn ôh. 43. Đăm brei ih jing khua ñu hŏng klei khăng ôh, ƀiădah brei ih huĭ mpŭ kơ Aê Diê ih. 44. Bi kơ hlŭn êkei leh anăn mniê ih dưi mâo, diih dưi blei phung hlŭn êkei mniê mơ̆ng phung găp djuê mnuih jŭm dar diih. 45. Diih dưi blei mơh mơ̆ng phung tue dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng diih, leh anăn găp djuê diñu dôk mbĭt hŏng diih, arăng kkiêng leh hlăm čar diih, leh anăn diñu dưi jing dŏ diih. 46. Diih dưi brei phung anak êkei diih dưm diñu jing ngăn dưn hlŏng lar. Diih dưi mjing diñu hlŭn, ƀiădah diih amâo dưi jing khua kơ phung ayŏng adei diih, phung ƀuôn sang Israel, sa čô anei kiă kriê sa čô mkăn hŏng klei khăng. 47. Tơdah sa čô tue amâodah sa čô dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng ih jing mdrŏng, leh anăn ayŏng adei ih giăm ñu jing ƀun, leh anăn čhĭ gơ̆ pô kơ tue amâodah kơ pô dôk jưh bhiâo mbĭt hŏng ih, amâodah kơ sa čô găp djuê tue anăn. 48. Leh gơ̆ čhĭ gơ̆ pô, arăng dưi bi tui gơ̆, sa čô hlăm phung ayŏng adei gơ̆ dưi bi tui gơ̆. 49. Amâodah amiêt awa amâodah dam knai dưi bi tui gơ̆, amâodah sa čô hlăm phung găp djuê gơ̆ giăm dưi bi tui gơ̆, amâodah tơdah gơ̆ hriê kơ mdrŏng gơ̆ dưi bi tui gơ̆ pô. 50. Gơ̆ srăng yap mbĭt hŏng pô blei gơ̆ mơ̆ng thŭn gơ̆ čhĭ gơ̆ pô kơ ñu tơl truh thŭn Jubili. Leh anăn ênoh bi tui gơ̆ srăng jing tui si dŭm thŭn. Arăng srăng yap thŭn gơ̆ dôk mbĭt hŏng pô blei gơ̆ msĕ si thŭn sa čô dĭng buăl mưn. 51. Tơdah ăt dôk lu thŭn gơ̆ srăng bi wĭt mơ̆ng ênoh arăng brei gơ̆ jing ênoh bi tui gơ̆. 52. Tơdah ăt dôk ƀiă thŭn tơl truh thŭn Jubili gơ̆ srăng yap mbĭt hŏng ñu tui si thŭn ăt dôk gơ̆ mă bruă. Gơ̆ srăng bi wĭt prăk kơ klei bi tui. 53. Gơ̆ srăng jing msĕ si sa čô mnuih mă bruă mưn sa thŭn sa thŭn kơ ñu. Ñu amâo srăng jing khua gơ̆ hŏng klei khăng ti anăp ală ih. 54. Tơdah gơ̆ amâo mâo klei bi tui msĕ snăn, arăng srăng bi wĭt gơ̆ hlăm thŭn Jubili, gơ̆ wăt phung anak mbĭt hŏng gơ̆. 55. Kyuadah phung ƀuôn sang Israel jing phung dĭng buăl kơ kâo, diñu jing phung dĭng buăl kâo, phung kâo atăt bi kbiă leh mơ̆ng čar Êjip. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. Kdrêč 26. Klei jăk jĭn kyua klei gưt asăp. Êlan 1. Đăm ngă ôh kơ diih pô rup yang, kăn dơ̆ng rup krah amâodah kmeh rei, leh anăn đăm dưm ôh hlăm čar diih boh tâo mâo rup čiăng buôn kkuh ti anăp dŏ anăn, kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 2. Brei diih hdơr pioh hruê sabat kâo leh anăn mpŭ kơ adŭ doh jăk kâo. Kâo jing Yêhôwa. 3. Tơdah diih êbat tui hlue klei bhiăn kâo, tơdah diih djă pioh leh anăn ngă tui si klei kâo mtă, 4. Snăn kâo srăng brei kơ diih êa hjan djŏ yan gơ̆, leh anăn lăn srăng mâo boh, leh anăn ana kyâo hlăm hma srăng mboh. 5. Arăng srăng ăt dôk prah mdiê tơl truh yan pĕ boh kriăk ƀâo, leh anăn arăng pĕ boh kriăk ƀâo truh kơ yan buh rah, leh anăn diih srăng ƀơ̆ng huă tơl trei, leh anăn dôk hơĭt hlăm čar diih. 6. Kâo srăng brei klei êđăp ênang hlăm čar diih, diih srăng mdei, amâo mâo pô bi huĭ diih ôh. Kâo srăng suôt hĕ hlô jhŏng mơ̆ng čar diih, leh anăn đao gưm amâo srăng găn ôh ti čar diih. 7. Diih srăng tiŏ phung roh diih, leh anăn diñu srăng êbuh hŏng đao gưm ti anăp diih. 8. Êma čô hlăm phung diih srăng tiŏ 100 čô, leh anăn 100 čô hlăm phung diih srăng tiŏ 10.000 čô, leh anăn phung roh diih srăng êbuh hŏng đao gưm ti anăp diih. 9. Kâo srăng uêñ kơ diih leh anăn bi lar êngŭm diih, leh anăn bi kjăp klei kâo bi mguôp hŏng diih. 10. Diih srăng ƀơ̆ng mnơ̆ng mkăm pioh sui leh, Leh anăn diih srăng tuh hĕ mnơ̆ng hđăp čiăng pioh anôk kơ mnơ̆ng mrâo. 11. Kâo srăng ngă anôk kâo dôk ti krah diih, leh anăn mngăt kâo amâo srăng bi êmut kơ diih ôh. 12. Kâo srăng êbat ti krah diih, kâo srăng jing Aê Diê diih, leh anăn diih srăng jing phung ƀuôn sang kâo. 13. Kâo jing Yêhôwa, Aê Diê diih, pô atăt diih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, čiăng kơ diih amâo jing hlŭn kơ diñu ôh, leh anăn kâo bi joh leh giê knông diih leh anăn brei diih êbat kpă. Klei bi kmhal kyua klei amâo gưt asăp. Êlan 14. Ƀiădah tơdah diih amâo dôk hmư̆ kâo ôh, leh anăn amâo ngă ôh tui hlue jih klei mtă anei, 15. Tơdah diih hngah kơ klei bhiăn kâo, leh anăn tơdah mngăt diih bi êmut kơ klei kâo mtă, tơl diih amâo ngă ôh tui hlue jih klei kâo mtă, ƀiădah gao hĕ klei kâo bi mguôp. 16. Kâo srăng ngă klei anei kơ diih: Kâo srăng bi kčah brei klei bi huĭ truh kơ diih bhiâo riâo rit, klei bi djiêu leh anăn klei êngoh bi rai ală diih leh anăn bi luč klei hdĭp diih. Leh anăn diih srăng buh pla mjeh diih hơăi mang, kyuadah phung roh diih srăng ƀơ̆ng dŏ anăn. 17. Kâo srăng wir ƀô̆ mta kâo bi kdơ̆ng hŏng diih, leh anăn diih srăng êbuh ti anăp phung roh diih. Phung bi êmut kơ diih srăng jing khua kơ diih, leh anăn diih srăng đuĕ tơdah amâo mâo pô tiŏ diih ôh. 18. Wăt tơdah mâo klei anăn dưn, diih amâo srăng dôk hmư̆ kâo. Kâo srăng lŏ bi kmhal diih kjuh bliư̆ kyua klei soh diih. 19. Kâo srăng bi mčah klei mgao kyua klei ktang diih, leh anăn kâo srăng brei adiê diih jing msĕ si msei, leh anăn lăn čar diih jing msĕ si kông. 20. Diih srăng yua klei mơai diih hơăi mang, kyuadah lăn čar diih amâo srăng brei boh ôh, leh anăn ana kyâo hlăm čar diih amâo srăng mboh ôh. 21. Leh anăn tơdah diih êbat mdê hŏng klei kâo čiăng, leh anăn amâo čiăng dôk hmư̆ kâo ôh, kâo srăng bi truh lu hĭn klei ruă tưp kơ diih, kjuh bliư̆ êgao hĭn kơ klei soh diih. 22. Kâo srăng phưi lu hlô dliê ti krah diih, diñu srăng tlĕ mă phung anak diih, leh anăn bi rai êmô biăp diih, leh anăn bi hrŏ ênoh diih tơl diih jing ƀiă, leh anăn êlan diih amâo lŏ mâo mnuih êrô êbat ôh. 23. Tơdah klei bi kmhal anei amâo bi wĭt diih kơ kâo ôh, ƀiădah diih êbat mdê hŏng klei kâo čiăng. 24. Snăn kâo msĕ mơh srăng êbat mdê hŏng klei diih čiăng, leh anăn kâo srăng čăm diih kjuh bliư̆ kyua klei soh diih. 25. Kâo srăng brei đao gưm ngă kơ diih, ñu srăng rŭ ênua kyua klei bi mguôp. Leh anăn tơdah diih bi kƀĭn hlăm ƀuôn prŏng diih, kâo srăng mơĭt klei ruă mdjiê ti krah diih, leh anăn kâo srăng jao diih hlăm kngan phung roh. 26. Tơdah kâo srăng bi luč mnơ̆ng ƀơ̆ng huă diih, 10 čô mniê srăng ăm kpŭng diih hlăm sa boh kpur, leh anăn srăng ba kpŭng diih hŏng klei mkă, leh anăn diih srăng ƀơ̆ng ƀiădah amâo trei ôh. 27. Wăt tơdah truh klei anăn dưn, diih amâo srăng dôk hmư̆ kâo ôh, ƀiădah êbat mdê hŏng klei kâo čiăng. 28. Snăn kâo srăng êbat hŏng klei ngêñ mdê hŏng klei diih čiăng, leh anăn kâo pô srăng bi kmhal diih kjuh bliư̆ êgao hĭn kyua klei soh diih. 29. Diih srăng ƀơ̆ng kđeh phung anak êkei diih, leh anăn diih srăng ƀơ̆ng kđeh phung anak mniê diih. 30. Kâo srăng bi rai anôk dlông diih, leh anăn klư̆ bi êbuh hĕ knưl mnơ̆ng ƀâo mngưi diih, leh anăn hwiê asei mlei djiê diih ti dlông rup yang diih, leh anăn mngăt kâo srăng bi êmut kơ diih. 31. Kâo srăng bi rai ƀuôn prŏng diih, brei adŭ doh jăk diih jing ênguôl, leh anăn kâo amâo srăng hrip ôh mnâo ƀâo mngưi diih. 32. Kâo srăng bi rai hĕ čar tơl phung roh diih dôk hlăm čar srăng bi kngăr kơ klei anăn. 33. Kâo srăng prŭng diih ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn kâo srăng suê̆ đao gưm tiŏ diih, leh anăn čar diih srăng jing anôk ênguôl, leh anăn ƀuôn prŏng diih srăng jing êhŏng. 34. Hlăk anăn čar srăng mdei hruê sabat ñu êjai jih ênuk ñu jing ênguôl, êjai diih dôk hlăm čar phung roh diih. Hlăk anăn čar srăng mdei leh anăn mâo hruê sabat ñu. 35. Êjai ênuk ñu jing ênguôl, ñu srăng mâo klei mdei. Klei mdei anăn amâo mâo ôh hlăm hruê sabat diih êjai diih dôk hlăm ñu. 36. Bi kơ phung diih ăt dôk, kâo srăng mơĭt klei jing awăt hlăm ai tiê diñu êjai diñu dôk hlăm čar phung roh diñu. Ênai sa pŏk hla kyâo angĭn kpuh srăng brei diñu đuĕ, diñu srăng đuĕ msĕ si arăng đuĕ ti anăp đao gưm, leh anăn diñu srăng êbuh tơdah amâo mâo pô tiŏ diñu ôh. 37. Diñu srăng têč hnêč hdơ̆ng diñu pô msĕ si đuĕ kơ đao gưm, wăt tơdah amâo mâo pô tiŏ diñu ôh. Leh anăn diih amâo srăng mâo ôh klei ktang bi kdơ̆ng ti anăp phung roh diih. 38. Diih srăng rai tuč ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn čar phung roh diih srăng ƀơ̆ng diih. 39. Phung diih ăt dôk srăng djiê ênguôt hlăm čar phung roh diñu kyua klei wê diih, msĕ mơh kyua klei wê phung aê diih, diih srăng djiê ênguôt msĕ si digơ̆. 40. Ƀiădah tơdah diñu srăng hưn klei wê diñu leh anăn klei wê phung aê diñu hlăm klei jhat ƀai diñu ngă leh bi kdơ̆ng hŏng kâo, leh anăn hlăm klei diñu êbat mdê hŏng klei kâo čiăng. 41. Snăn kâo êbat mdê hŏng klei diñu čiăng leh anăn atăt ba diñu kơ čar phung roh diñu. Hlăk anăn tơdah ai tiê diñu amâo khăt klĭt ôh srăng luă gŭ leh anăn diñu tla nư klei wê diñu. 42. Hlăk anăn kâo srăng hdơr kơ klei kâo bi mguôp hŏng Yakôp, kâo srăng hdơr klei kâo bi mguôp hŏng Isak, leh anăn klei kâo bi mguôp hŏng Abraham, leh anăn kâo srăng hdơr kơ čar. 43. Ƀiădah čar anăn diñu srăng lui, leh anăn gơ̆ srăng mâo hruê sabat êjai gơ̆ jing ênguôl, amâo mâo diñu ôh. Leh anăn diñu srăng tla nư klei wê diñu, kyuadah diñu hngah leh klei kâo mtă, leh anăn mngăt diñu bi êmut kơ klei bhiăn kâo. 44. Ƀiădah wăt tơdah jih klei anăn dưn, tơdah diñu dôk hlăm čar phung roh diñu, kâo amâo srăng hngah kơ diñu ôh, kăn kâo srăng bi êmut kơ diñu rei tơl kâo bi rai hĕ diñu jih leh anăn gao klei kâo bi mguôp hŏng diñu, kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diñu. 45. Ƀiădah kyua kơ diñu kâo srăng hdơr klei kâo bi mguôp hŏng phung aê diñu, phung kâo atăt bi kbiă leh mơ̆ng čar Êjip ti anăp ală phung găp djuê mnuih, snăn dưi jing Aê Diê diñu. Kâo jing Yêhôwa. 46. Anăn jing klei čih, klei mtă, leh anăn klei bhiăn Yêhôwa ngă leh hdơ̆ng ñu hŏng phung ƀuôn sang Israel ti dlông čư̆ Sinai, tui si jao leh kơ Môis. Kdrêč 27. Klei bhiăn kơ klei pioh brei. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Môis: 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel: Tơdah sa čô ngă klei ƀuăn phung mnuih kơ Yêhôwa tui si ih tĭng ênoh. 3. Klei ih tĭng ênoh sa čô êkei mơ̆ng 20 thŭn truh kơ 60 thŭn srăng jing 50 sekel prăk, tui si sekel prăk hlăm adŭ doh jăk. 4. Tơdah pô anăn jing mniê, klei ih tĭng ênoh srăng jing 30 sekel. 5. Tơdah pô anăn mâo 5 thŭn truh kơ 20 thŭn, klei ih tĭng ênoh srăng jing 20 sekel kơ sa čô êkei, leh anăn 10 sekel kơ sa čô mniê. 6. Tơdah pô anăn mâo 1 mlan truh kơ 5 thŭn, klei ih tĭng ênoh srăng jing 5 sekel prăk kơ sa čô êkei, leh anăn klei ih tĭng ênoh kơ sa čô mniê srăng jing 3 sekel prăk. 7. Tơdah pô anăn mâo 60 thŭn leh anăn êbeh hĭn, klei ih tĭng ênoh srăng jing 15 sekel kơ sa čô êkei, leh anăn 10 sekel kơ sa čô mniê. 8. Tơdah pô ngă leh klei ƀuăn jing ƀun đei, amâo dưi brei tui si ênoh ih tĭng, ñu srăng atăt ba gơ̆ ti anăp khua ngă yang, leh anăn khua ngă yang srăng tĭng ênoh gơ̆. Khua ngă yang srăng tĭng ênoh tui si pô ƀuăn anăn mâo klei dưi. 9. Tơdah jing hlô mnơ̆ng arăng khăng myơr jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, jih mnơ̆ng arăng myơr anăn kơ Yêhôwa jing doh jăk. 10. Ñu amâo dưi bi hrô gơ̆ hŏng sa mnơ̆ng ôh, amâodah bi mlih hŏng gơ̆ sa mnơ̆ng jăk hrô hŏng mnơ̆ng jhat, amâodah sa mnơ̆ng jhat hrô hŏng mnơ̆ng jăk, leh anăn tơdah arăng ngă klei bi mlih hlô mnơ̆ng hŏng hlô mnơ̆ng, snăn jih digơ̆ dua, gơ̆ leh anăn mnơ̆ng bi mlih hŏng gơ̆ srăng jing doh jăk. 11. Tơdah gơ̆ jing hlô mnơ̆ng čhŏ arăng amâo bhiăn myơr jing mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa, mnuih anăn srăng đoh ba hlô anăn ti anăp khua ngă yang. 12. Leh anăn khua ngă yang srăng tĭng ênoh gơ̆ tui si gơ̆ jing jăk amâodah jhat, tui si ih khua ngă yang tĭng ênoh gơ̆, snăn yơh gơ̆ srăng jing. 13. Ƀiădah tơdah ñu čiăng bi tui gơ̆, ñu srăng thiăm sa kdrêč hlăm êma kơ ênoh tĭng leh. 14. Tơdah sa čô mnuih pioh brei sang ñu bi doh jăk kơ Yêhôwa, khua ngă yang srăng tĭng ênoh gơ̆ tui si jăk amâodah jhat, tui si khua ngă yang tĭng ênoh, snăn yơh gơ̆ srăng jing. 15. Tơdah pô pioh brei leh sang ñu čiăng bi tui gơ̆, ñu srăng thiăm sa kdrêč hlăm êma kơ ênoh prăk khua ngă yang tĭng brei leh, leh anăn gơ̆ srăng jing dŏ ñu. 16. Tơdah sa čô mnuih pioh brei kơ Yêhôwa sa kdrêč lăn jing ngăn dưn ñu, klei ih tĭng ênoh srăng jing tui si dŭm mjeh pioh rah hlăm gơ̆. Sa hômer mjeh mdiê ôgơ pioh rah arăng srăng tĭng 50 sêkel prăk. 17. Tơdah ñu pioh brei hma ñu mơ̆ng thŭn Jubili, ênoh srăng jing ênŭm tui si ih tĭng. 18. Ƀiădah tơdah ñu pioh brei hma ñu êdei kơ thŭn Jubili, snăn khua ngă yang srăng tĭng ênoh gơ̆ tui si thŭn ăt dôk tơl truh thŭn Jubili, leh anăn ih srăng bi hrŏ ênoh tĭng brei leh. 19. Tơdah pô pioh brei leh hma ñu čiăng lŏ bi tui gơ̆, snăn ñu srăng thiăm sa kdrêč hlăm êma kơ ênoh prăk tĭng brei leh, leh anăn gơ̆ ăt srăng jing dŏ ñu. 20. Ƀiădah tơdah ñu amâo čiăng bi tui ôh hma anăn, amâodah tơdah ñu čhĭ leh hma kơ pô mkăn, arăng amâo dưi lŏ bi tui gơ̆ ôh. 21. Ƀiădah tơdah arăng bi wĭt hma anăn ti thŭn Jubili, gơ̆ srăng jing doh jăk kơ Yêhôwa, msĕ si sa boh hma arăng pioh brei leh, gơ̆ srăng jing dŏ khua ngă yang. 22. Tơdah ñu pioh brei kơ Yêhôwa sa boh hma ñu blei leh, amâo djŏ jing sa kdrêč lăn ñu dưn ngăn ôh, 23 snăn khua ngă yang srăng tĭng ênoh gơ̆ tơl truh thŭn Jubili, leh anăn mnuih anăn srăng brei prăk tui si ênoh tĭng hruê anăn jing dŏ doh jăk kơ Yêhôwa. 24. Ti thŭn Jubili, hma srăng lŏ wĭt kơ pô čhĭ gơ̆ leh, kơ pô mâo lăn jing dŏ ñu dưn ngăn. 25. Jih jang klei tĭng ênoh srăng tui hlue ênoh sêkel hlăm adŭ doh jăk. Sa sêkel srăng jing 20 gêra. 26. Ƀiădah êđai tal êlâo mơ̆ng hlô mnơ̆ng diih jing leh dŏ Yêhôwa, kyua gơ̆ jing êđai tal êlâo. Amâo mâo pô dưi pioh brei gơ̆ ôh, thâodah êmô amâodah biăp, gơ̆ jing dŏ Yêhôwa. 27. Tơdah gơ̆ jing sa drei hlô čhŏ, arăng dưi bi tui gơ̆ tui si ênoh ih tĭng brei, leh anăn lŏ thiăm sa kdrêč hlăm êma kơ gơ̆. Amâodah tơdah arăng amâo bi tui gơ̆ ôh, arăng srăng čhĭ gơ̆ tui si ênoh ih tĭng. 28. Ƀiădah mnơ̆ng jing leh dŏ Yêhôwa, sa čô mnuih pioh brei kơ Yêhôwa mơ̆ng dŏ ñu mâo, thâodah mnuih, amâodah hlô mnơ̆ng, amâodah hma ñu mâo hŏng klei dưi ngăn, arăng amâo dưi čhĭ amâodah bi tui ôh. Jih jang mnơ̆ng pioh brei leh jing doh jăk hĭn kơ Yêhôwa. 29. Sa čô mnuih arăng pioh brei leh kơ klei bi rai mơ̆ng krah phung mnuih, arăng amâo dưi bi tui ôh, brei arăng bi mdjiê ñu. 30. Jih jang sa kdrêč hlăm pluh mơ̆ng lăn, thâodah mjeh mơ̆ng lăn, thâodah boh mơ̆ng ana kyâo jing dŏ Yêhôwa, gơ̆ jing doh jăk kơ Yêhôwa. 31. Tơdah sa čô mnuih čiăng bi tui đa đa mơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh ñu, brei ñu lŏ thiăm sa kdrêč hlăm êma kơ dŏ anăn. 32. Jih jang sa kdrêč hlăm pluh mơ̆ng êmô leh anăn biăp, grăp drei jing mrô 10 găn ti gŭ giê knuăk, srăng jing doh jăk kơ Yêhôwa. 33. Arăng amâo dưi ksiêm ôh thâodah gơ̆ jing jăk amâodah jhat, kăn ñu dưi bi mlih gơ̆ rei. Leh anăn tơdah bi mlih gơ̆, snăn gơ̆ wăt mnơ̆ng bi mlih gơ̆ srăng jing doh jăk, arăng amâo dưi bi tui gơ̆ ôh. 34. Anăn jing klei mtă Yêhôwa brei leh kơ Môis ti dlông čư̆ Sinai kơ phung ƀuôn sang Israel.